Jisu Khrista uko mete puo rhaketa za lo, OJBCC solo sie tha keno kebo, Oramia Yushümi Baptist Fellowship Kohima lo, tepuoko votho keseu, uko methau president, chairman tsüsa, teiki uko methamiako, mo di uko kechümiako mate kelo keshü thuwe. Uko chairman topic ko hi pie telephone no hana ke thukeshü ki, i program puo ba khe tha mo di se, a puo le mo le, o do mo se zo. A yo i le kele ki, a ketho le ga la kere tho se kese. Common shüdi puo, sa la rare shüta. Di hi kepuo kedi tsa phi. Kemesa kiyo, kemesa kiyo ce zo puo shüya zo. Rei pele, o topic tsü le. Serious discussion, o panel discussion hi kepha kedi. Mi kepuo ga si mo. Züsa uko dolo mha kesa puo thü le tha. Rei, tejo mo ketuo puo. Yo hi peko isi keta la. Niko mete ko meza ho ketuo kera tho, pekesa shü zo we. Kemesa kiyo, ikeshü ki mha kekrei tuo kepuo ze ba kepuo di. Script se mo le, hi le kepuo la tuo tho, ketuo mo le se. Rei keho tuo kepuo sü keta, subject puo ba keta la, o script yo ketuo puo kekre shi thu meta. Mo mha ketuo ta zo kepuo tuo sa subject yo hi meyo zo. Ketholeshü kemesa kiyo, ikeshü ki, Ibri thuthe 13, verse 5 puo kedi. Nieko kehoupuorei kiyakechü se therhu puo chü zo le. Marriage is honorable in all. Hehe o Khristamiako ki puo tha. Nanu kepiko ki puo tha mote, uko Bible le Khristamiako sü da. Kela puo co kera tho. Kemesa mo kiyo, kena ikeshü ki. Kiyo hi kemesa. Sikedi la u kemlü dzü ketholeshü uko ki puo kedi. Khristami kehoupuo shie. Kiyo hio hi be. Terhuo kepfü puo, thu mo kesü ketholeshüe, hike hi metsü pecie ne puo se we. Unie zü bu kerüzhü zhü chüsuo. Kiyo keta sa, tenu kepu na, u na ziko kezhü zi thuta sü. Uko kezhü keshü ki, kiyo kemo lo kezhü ko tuo ba. Kiyo keta sa, kezhü ko tuo ba. Mo, u na zi ikeshü ki, tenu, mo tepu, mi no pu ni mo, mi no pu ni thuketa. U nae, kemesa kiyo puo thuketa la. Mo kemesa kiyo lo rhozhüketa la. U nae extra marital affairs apart from their marriage. Süsü thu sa kemo. Ketholeshüe hi puo metsü mecie se we. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü, pie kechüko, mu pie rüko pejo zo tuokecü la. Pie kechüko, tenu mi sie, tepu mi sie, kiyo ta ne, mi no pu ni, mi no pu ni thuta ne, tsülu thuketa puo puo, süsa. Pie rüko pejo zo tuo, ketuo la, Ukepenuopfü, kiyo kemo mi, khisami, thalumi. U thuo u mo hio hi pe, kewe kezhü lo, u kemenuo se ne exercise thu baketa sa, Ukepenuopfü, süsü mejoketuo, ketholeshü lo, metsü mecie ne, hi kepuo se we. Kedi la, kemesa kiyo keshü ki, ko Bible verse, hi puo hi pe pa, uko definition mo, uko siede mo, uko he chekeshü, dzüthu sü we. Kiyakechü se therhu zolie, honorable isi. Kiyakechü, kechü therhu zo. Mo, yo hi, Ukepenuopfü, mhidzü ki, mesa zo, Ukepenuopfü puo se. La Ukepenuopfü, kewe kezhü, mo medo thu ne, kiyo mo ne, tema, kephutaketuo, mo thuo mo pe, mha kezhü mhathoko thutaketuo, süsü methu kedu süsü pu metsü we. Mo kiyo sa zo shie, Ukepenuopfü, süsü kha sü zo. Süla Ukepenuopfü, kiyo kemo mu dzü shie, kiyo keta sa shie, tsülu kethu, tsuelu kethu, hiko hi Ukepenuopfü dze kha zo. Mo kemesa kiyo cie, tsüki tsü i, kera thülo kekeza kesü sü we. Physical intimacy. Hie, kise kiyo sa kemo sa, mia puo exercise thu nu. Noye, mu kiyo hina kekekho. Wedding and marriage is quite different. Uko süsü si mo sü. Mu uko kenu noye die süko sü kepuo tuo. Mu uko tha kiyo, kisikiyo marriage die süsü kepuo tha ho. Mu uko kemesa kiyo die kepuokelie ki, u Kemenupfü monogamous marriage hile vi endorse shüketuo zo Ketholeshü. U Kemenupfü polygamy yo hi endorse shü mo. Mu u Kemenupfü divorce, kekho kevaketuo hi endorse shü mo. U mhakako Ketholeshü kewe lo, mu Ketholeshü kesa lo zo shie, thema kewe kezhüko puo, u kimia nyita zo shie, u nu puo nyita zo shie, thepfumia keko nyi nyü ketuo, thenomia keko nyi nyü ketuo, siketuo Ketholeshü lo record kepuota ho. Rei süko mate, thema brokenness, mu thema weakness, mu thema fallenness, mu thema sinful nature, süsü yotaketuo la, u Kemenupfü kemesa yo, thorhü bate, mhatsü puo thaketuo le vi zo. Süla u mha puo tha, kemesa kiyo kepuokelie ki, Old Testament lo, kemesako, u kimia keko, u nu puo keko nyita, di puo la uko tha, u kimia puo cie, mu u nu puo di puo cie, kinyi vi motaketuo kepuo ho. Rei Ketholeshü uko, verse to verse, mha ba tepe, kepuo keta mo tso, ta mezi. Rei Ketholeshüe, puo keso tuo sa, monogamy, thenomia puo, mu thepfumia puo, süla süko keze, ho kevi sü kepuo sü ho, mu tsükizü pekeza sü. Sa divorce, hihi uko nupfü endorse sü mo, kekho kevaketuo. Rei di puo la Ketholeshü lo, divorce, iko tata, ketuo sa, coko, coko kemeyietho ketuo sa. Theno pfü mu thepfuo, mia nu puo nei thukethau, mu mia nu puo nei thukethau. U la do, dzütho mhatho mota ne, thepfu zeketa, mu theno kekrei zeketa. Sülo sü ground sülo divorce thu vi. Cokena, mhanu mia nu puo nei puoe, mu mia nu puo nei puoe. Khrista mele mota, terhü kesuomia thuta, mu atheist mia puo thuketa sa, sülo, thepfu, theno puo, Jisu Khrista kemeleu, u kinyi, mu theno puo so sü divorce thua vi. Cokena, kemesa kiyo hio hiro hi. Co seo ketuo sa, divorce co seo ketuo sa. Mia puoe mia nu puo nei thutha, mia puoe mia nu puo nei thutha, rei puo nu puo bi lo, mu puo kinyi bi lo, puo kinyi ba yo pa, theno kekrei ze rhoketa, mu pa thepfu kekrei ze rhoketa, süco lo sü divorce thua kevi, Ketholeshü lo, süki puo süta. Siketuo la uko tha, kemesa kiyo cie, kepuo ketuo hilo puo hi. A pa hieko hi mate, ze kekhia ketuo la, tuo sü kepuo sa sü zo ho. La, Ketholeshüe, metsümecie zo. One single man, one single woman. No polygamy, no polyandry, no bigamy, no extra affairs. Yeah. Halumi shie, Khristami shie, marriage lo levi kemo sa, ha, thema physical intimacy, süko sü pe, share pfüketuo, u Kemenupfü, süko sü pfüvi sü mote ho. La thema ko hoko, kemesa kiyo hi ho moketa sa, rüthe pü ho moketa zo. Thenomia shie, thepfumia shie, kemesa kiyo ho moketa sa, rüthe pü tsuo, mu rüthe pü lu pü ho moketa zo. Thema kehoupuo, kemesa kiyo hi ho moketa sa, pü puo pü zhü ho mota zo. Thema kehoupuo, kemesa kiyo hi ho moketa sa, Khrista kepfü ho mota zo. Mu thema kehoupuo, kemesa kiyo hi ho moketa sa, tha, u Kemenupfü, pethupie, perhi lo thukeshü, u Kemenupfü kemesa ho moketa zo. Siketuo la, kemesa kiyo hi hie, Ketholeshü lo, meyie shie mo, puo kemesi shie kezhü, uko Ketholeshü lo süsü ngo we. Mu thamia puoe, Khristamia puo, elumia puo zü thane, kemesa kiyo lo hi ketuo ki. Tha pe born again moe, menu kesa le moe. Ro Khrista kemelemia ketho züta me moe. Süsa pe, pezuo peli, morally, physically, spiritually, ethically, and legally. Legally, süsü, theno kemedo me, thepfu kemedo me, thepfu ni puo ni ze neko medo me, theno puo ni puo ni ze neko medo me, mu Khrista kepfü yo lo medo me. Ukoe süko sü mete, metsü mecie ne, kemesa kiyo süko sü phi mo sü we. Süketü la, tha, kemesa kiyo cie kepuketuo lo. Before marriage, purity of moral life. After marriage, purity of moral life. Mo ketuo tuo zo. Ketholeshü justice zo. Mo ketholeshü metsü mecie zo. Süla, kiyo lo phikecü ki, kiyo kemo, tuo lo zo shie, mo kemenupfü adjust shütuo. Khrista kepfü adjust shütuo. Kiyo keta sa shie, Khrista kepfü adjust shütuo. Mo kemenupfü adjust shütuo. Süketü la, holy marriage sio hi, ukoe phikecü ki. Before marriage, after marriage, süko sü mate, meho kemenuo ne, uko hi phi mo sü we. Wedding is not marriage, wedding is ceremony, nde. Noyie süse kiyo mo. Noyie süse tejo kese süka tuo so yo puo se. Rei kiyo, hihie, tenomi, mo tephumi, life mo living, keho lo keta süsü puo. Süla, wedding tu tha, babo do puo se, wedding tu tha, tuo so yo puo se, rei marriage, from there to lifetime, lifelong commitment, mo covenant lo sü lo tuo. A kehoupuo, kiyo hihie, hide puo meyiekecü, süki süte, o mhasi thu mo, o kemele thu mo, iki hile mo sü we. Kiyo kera thona sü Adam mu Eve nate. Somia Adam mu Eve na kiyo sermon sü ga, o kemenupfü puo Jihova, nu Jisu Khrista kemesa Ruopfü. Mo o kemenupfü misekoe, three person in unity, iko hie Adam mu Eve na, mu Jisu sü sermon sü zo. Mu o kemenupfü puo mhasekoe Adam mu Eve na nu ye yopuomia puo te ho. Rei uko thae, kiyo thuketuo lo, tha tuo pfü kepuo, o kiko, u checho, lesa Khrista kepfü, lesa kechükezemiako, lesa civil public ko mate vo ne, vo uko zücho zükho ke, süko sü meho mo, uko yopuo süsü thua we. Süla mia puoe khonha puo, u kiyo hi mharhü keshü nha, pfü u kemenupfü mhodzü lo ketijümia thute, pfü puo kimia puo no puo, mhodzü lo ketijümia thute, pfü puo kiko mhodzü lo ketijümia thute, pfü Khrista kepfü mhodzü lo ketijümia thute, mu pfü methu mhodzü lo, yopuomia süko sü pete mhodzü lo ketijümia thute we. Süla, uko tha, kemesa kiyo yo hi, mha kepuketuo sa, mha kepuo ba sa zo. Rei, o kemenupfü kemesa kiyo hi tuo du sü mo. Tema puo hi khikho la hede ce. Tema puo yo hi khikho hede. Puo coe, puo no puo, puo kimia na dolo zücho zükho khikho a sü. Puo kimia, puo no puo na dolo zücho zükho kyo sü, zükho a sü. Mia puo mia ze nu chücho, le kemesa kiyo, o kemenupfü khipe kemakeshü, kepuokeshü, puo thukeshü yo khikho a sü. Gum mu, cement mu ba nu te, mhathu kema ki, soda cie, so ba mechota cie khikhokeshü ki, puo na tsotatuo, khikho vi metatuo. Tha gum ke, puo kevo yo puokeshü sa, gum so sü kikeshü lo, a wi ko kithie a vi, mo ie za puo ta vi kethu ke, kepuo ze keshü tatuo. Süla kemesa kiyo yo hi, puo kepar rei zo, mo thu puo thuketa, süla sü khikhokeshü lo, tepuo a yatatuo, teno puo a yatatuo, kepuo nu chücho a yatatuo, mo mha kepuo la za puo keta sü thutatuo. Mo tha Khrista kepfü yo, kemesa kiyo hi pe, ketholeshü lo mehokeshü ki, ketholeshü kewe lo, o kemenupfü puo Jihova ya we, o, mia nuo puo di, mo Israelmikoe mia nuo puo di, süse kemedi sü. Lavo Khrista kepfü, ketholeshü kesa puo lo ketuo sa. Khrista mo puo kepfü na i pe, yo sao, mo ya sao puo na, ze kemedi sü. Sücie lo, o mhathu sücie lo, Eden Garden, Keithu Paradise te thukecü dio lo, kemesa kiyo hi siate sü. Mo kemesa kiyo hi pe, ketholeshü lo puo tela thu. Mo kemesa kiyo hi pe, Jisu Khrista la voketuo lo, pfü yo sao thu mo, puo kepfü yo sao puo thu ne, Jisu Khrista ko, uko ze ne tuo lo kuo tuo züte. Judamia kishükiyo tuo lo, keno tephu na, yo sao yo sao puo na, kiyo keta sa. Puo na yo thena, feasting, tenyimia la shie. Uko khona puo, Jisu Khrista ko puo kepfü yo sao puo ze ne, tuo kha tuo mho lo puo keta nha. Uko tuo thena mo ne, tuo si thena, marriage supper of the Lamb, kekuo yo kiya he lo, uko sülo sü, khone ko Jisu Khrista ze kese mo shie. Süla u kiyo hi, peco meyie rei mo, bo kemele ze kekhie tuo ga, siki sü keta sü mo, i peto kepo i site, ba shie lo. Rei, idi meti khashüte mo i, tsüki zo kedi tsüki zo petela thü mo, iko thekenu keso sa zü, keso mo za yo la puo ba ta zo. Idi sü te iko ki mesi keshü tuo iko meza. Kepethau meza, mha mo kesuo keko, se vo, o kepfü ze kezakeshü la. Sa tsü sa, puotho kha vo kepethau, Doctor Milo, na le office do. Kepethau the puotho se la de. Puotho hi la, o Kemenuopfü meza we. Uko tsü kepuo ketha, kemha no, i tsü sa, kisükiyo kethu yo i meho la sü morokesuo, kezü, süki sü no kepuo sü ba mu, kepuo kepuo ro, uko kemethau, Kehovi zo shierei puo süte, the need for the definition, redefining marriage and wedding. Mu puoe süsü puo sü, tsü tor ki, moe uko keho pukeshü sa, u mha keko, kisükiyo, kesü ki vo no kosoyo puo süsü le meko a tuo mu preparation ni süsü rei no, tosoyo puo la no preparation süko se thu zü merei ba zhüta kecü süsü mo süsa u kele zo shie, pevo no süsü kele ro no, yopuo wedding tha kele ro no süsü no preparation puoe thu za te thon kecü süsü a thene leya. Süsüla no tsü kisükiyo, süto ki Christian marriage ihi züsa, it should not be wedding centered. It should be covenant centered. Süsü no, tenomia puo mu tepumia puo, o keho thu kemesa pe ma no, vo no, kebi se ke Khrista yoeli, Khrista kepfhükhro no, yopuomia vo no, o na khipe no, kebi se kesü süse covenant. O Kemenuopfü ze no, dzütso dzükho thu kemha. O na the puo na do no zo shierei dzütso dzükho thu zo. Dzütso dzükho thu pe ho no, puo khra pe ho no pia zo. Sü mho zo shierei yopuomia mho, mhodzü zo shierei khra pe kepia kecü iko hie yo, yopuo kecü, le mia yo morosuo kecü süsü. Mu o preparation süse, wedding, tosoyo nha la le puo me no, kenu kenu, lakha, o tsü nie ho do, o rüvi kecü puo sü. Süsa meko puo süsa, o tsü nie le puo me no, o tso nie zo shierei sü no kemha kecü, no ho vokecü, ho voketuo la no, mha süko sü zo shierei mete preparation mu dzütso dzükhoe vo no sü ketso zo shierei, kesa ketso kecü süsü ukoe kecü teya kecü süsü shia süla no, süse le mia yo sa sü morosuotho kecü süse pese puo sü. Süsa, mhako puo, uko wedding, ezo marriage mu wedding süsü kekreimia zo, esi lakha, thamtha kehor puo kecü sa, wedding hie, meyiethota zhükecü, wedding hi, thube no hi bu tuo morosuota kecü süsü, uko mete zo shierei, shia mu süsü lo nu pie yopuo. Mu sürei kenu mhako puo pe puo sünya, wedding thukecü hihi mass marriage, mote mass wedding, hihie, u mako, u la vi ketuo süse kepuo no, uko kepfhükiroko zo kepuo a. Esi, tsü ketso zo kecü uko ramia ki mass marriage, wedding thukecü süsü, puoe, i ngo mo süla no, hihi encourage thu morosuote kecü süsü puo a. Mu u thene u zemiako puo sie to no mo to kezhümia, mu thu to kezhümia, süko ki no ketso, mu süko ze kese no, kerüthu kevoko. Uko, pukecü, mass wedding keta sa, mia teki kerü kecü süsü puo mia ho, mia se nta puo, mia kena se puo zü ha mo ho, süno puoe a ki puo Chakhesangmia puo, mu süse pukecü, hako mia se kechü no, mass wedding süsü thu mu sütoro, mhathu keo sü kecü süsü, uko pukecü sa, mia puo ne, hi kedu yaka puo, süsa, kedu yaka zo shie puo za kekreikecü ba kecü la no, süko süzo shie uko the no uko donu ki, uko the uko donu süzü no keza chü pe, pie lakecü, u pethuya thota kecü süsü puo sü, süsa, hihi zü sa, kepfhü bo süno impose zo mo zoe, u zemia the ne uko donu kechü kecü süsü vi thoyo süno puoe a ki puo, mu süsü kethotho kecü süsü. u thenie, u kele puo ki züsa süsü thu vikecümia. Hihi, ukoe thudo du sü morosuote kecü. Sa tribe kekreiko puo züsa pastor koe, u ma koe wedding, mass marriage thunya, khriesarüü miako puoe. Mu a zemia puo pastor mia puoe, süsü encourage thuketuo la no puo he thu. Isi, kepfü, tribe süko süsa, pastor koe wedding ro no pisa ka se lakezhü la no, pastor koe süsü discourage thulie shie. Direct pu mo zoe. Süsü ba, süsü kekreilamonyü wedding puo vota, puo sero tevar we thu la shie puoko züsa. Süsa zü thailo vo züsa kanie ser ka lo. La kekrei wedding kekrei puo ki züsa, u the u status shie mo na. Süsü no pisa puoe ka vota, pastor ko thenie la discourage thuketa süsü no, puoe puo mo sü shie, isi thu mota kecü süsü puo. Süsa, uko, home marriage. Home marriage ki züsa, ndon ha ki miako thu vokecü süsü mo. Isi home marriage züsa la ka second marriage pie kata kecü. Puo teho nyi mo kecü rhi puo no la ka le a thu, u thenie, u kele kekreite me isi home marriage keshü ki, süsü no, ndon ha ki va puo mhua, va puo teno la zo puo the sü kezhüko thu ba zhü de. La ka, isi home marriage ki zo shie holy marriage ze kemhatho sütuo mu, tha tsüdo khirta sa puoe home marriage ngua mo le, mu hihi thua mo keta la no, uko hihi a ka la kesa sü mo kesü, tha hihi le sü khe kecü se no, niko ki mia puo kecü ki puo sü, tsü no home marriage keta la no, kita kilo ki no puo la kecü la no puo terho ba mo le, puo tejo tsate kecü süsü, ba medo kecü süsü le. Züsa tsü no, self chosen marriage la, mu hi züsa hanu siata mera kecü, mera hanu siata kecü. Hihi puo kevi ba, isi la ka puo kethathi puo kemethi kekrei puo züsa, medo kephuro, süsü leta ketuo süsü, puo, love marriage süsa na tsü no, khriesarüko ba ho me ba ho sü shierei, uko, niko thenie, uko thenie, u shie mvi mo sü kecü, yo, u mvi mvi mo sü kecü, süla no, kepfü sa arrange marriage, love marriage, süko sü, mhapuoe ruling khashü sü, isi, süko sü, thu kevo ro ukoe meno sü mo sü ta zü kecü süsü pese, kepuo la sü kecü süsü thushü, Bible nu züsa hi approve thu de, hi approve thu de kecü süsü ngo mo. Mutual love kecü süsü ba mo sü, Efesako thothe 5 verse 15 zo zü shie mo. Süsa mutual respect, faithfulness, wisdom in choosing our partner. Bi, ze no, kevi se ketuo, teno shie kepuo shie süsü, yatho kecü la no, süko sü, pese puo süsa u kemele ze no, puo do kecü, kekre kecü, süko sü pese, kepuo la sü, süsa kekre puo süsa, marriage is only between a man and a woman na kecü süsü, tsüsa, vo ena kekreiko puo, kekreimia kijüko puo süsa tsü no, tepumi, tepumi, tenomi, tenomi süko zo shierei marriage, kepfü zo shie ko puo süko zo kepfüko puo ba no, Reverend ko thenie zo sü no süko ordain thukecü süko sü, I mean like süko sü, solemnize thukecü süko sü thua isi, uko kichü la hi metsü mokeshü mu kepfü bu no süsü metsü mokeshü süsü ba, tenomi puo mu tepumi puo kecü süsü, third gender create thu sü no puoko bu no sü do kecü süsü uko ngo mo süla no, hihi metsa mo sü kecü uko kele gei. Mu ezo kepuo kevo ki uko kere ki se zo homosexual orientation tendency baketa ko hi na isi, uko mete zo shierei boundary ko ba jü. Teno ketami moe kese kere ketami boundary ba, uko kemetha me kehou puo süte, extramarital affairs süsü ba mo zü, süsü approve tuo mo kecü. Süla teyoko uko pha jüwa zü. Süsa, teno kemo zo shierei, kese kerei kemo, kerei kemoko, kisüki ketuo kemoko zo shierei, u sü teyo süsü pemo pha jü ba mu süsü züsa adulterous, adultery mo zo shierei süsü no promiscuous life süsü ba, thu sü kecü na süsü, pese no kepuo la süsü la no nikoe süsa, co kekreiko sa tradition must not dominate Christian marriage. Ukoe vo no tribal setup kikemha kecü puo hoa süla no, uko tradition, uko yoeli, uko sü keleko puo, uko pujo ko puo, uko phakecü süse, bus puo ya zü. Süzü la no, ba ho zo shierei Northern ki chota za, Nole tu za Modi, Western ko mu Northern ko ta za Modi süse mandatory kemha la, mu kepfü council zo shierei kepuo pie la, kepuo re la zü. A so khabe individual pie, individual kepfü ko no decide tuo mo sü kecü süsü ABCC ro zo shierei sü kemha kecü vo la. Süla no ukoe, mi do thu kecü sü thua mo sa thu mo zo vi kutuo tho kecü süse kepfü cü no ruling khashü ho mecie isi kepfü ko no puo the puo tha puo metsü kecü. Kepfü kijü keba ki sü organization mo zü. Süla no kepfü organization mo kecü la no organization vi puo no puo thene puo yo eli mu puo kichotha yo süko se metsü mecie no ba zü sa society kho hi lho tho kecü süsü. Ukoe Modi thu kecü hi za uko yo mo. Uko Southern Nagamia ko zü mo zo shie, uko Visuemia ko zü sa. Süla no, hihi Ezo thu kevi mia sü thu ze puo tuo zo, mo zo shie mia na mia ze se kerei kecü süko se puo tuo zo thonyü isi. Uko ta zü sa, thua lie mo ko puo ko no thu la kesü, süko se, u sa kenu kenu miko la no, mha kere süsü ka kecü, thu zü la kecü la no, u mai kepu hele za sü shie mete kepu no, mhathu vota kecü la no süko se, thu ele mo kesü süse puo sü. Kesa, Tenomia ki mha khashükecü na uko ta tsü za, uko yo li puo tuo kecü puo kekreila moe, uko teno, knowledge ko zü sa, teno pue puo ki a cho dio mo süsü ko mete penuo, tepuo nu ki cho vo ta zü. A mete sü zo mo esi kepuo cho penuo vo ta zü la no, tepuo nue medzü mera, khikecü süsü mo, dowry mo, uko zü sa. Teno puo khriate zü mo esi, mha medzü mera mhako puo khapie se, teno puo pfü hi zükecü. Puo bu no, puo ki cho mha ko puo tuo ketuo la no puo kho hi kecü süsü thu za mu, tsüko zü za puo tuo tho n zü kekreila moe, mhanuo teno pevo keta süse, süzü no, tepuo nu ki cho mete pevo ta kecü patrilocal marriage sü rei puo no, kekreila moe tepuo nu opposite niko ze, keto puo, kemenu za no, khota kecü la no süse, uko zü sa tradition ko puo süko se ba kecü la no tsüko ze, puo tuo zo tho thu zo kecü süse puo sü, süsa, tenoe, kepuo vo minute di zü ba ro. Minute puo kena. Fine. Acha. Wedding expense ko puo, süsü thumetsa mo kesü süse, puo sü mu, with the permission of my wife, I want to share something. Kilo e mha puo, puo sünya, wedding expense hi no, uko mete zo shie, mhatho re zü süsü shie. Süla no, uko plastic flowers na, uko natural mo ta zo shie, plastic flowers hi encourage tuo mo süta kecü. Süsa rental flowers ba sere zü sa, mu tsü vi thoa kecü süse ba süla no, iko hi süsa rental gowns, süsa gold ring should not be mandatory na süsü. O kepfhü yo zü sa, süsü no, suna ketho pe no, ho no pi mo sü, suna pe no ituo lo, kecü süse ba mo süla no iko hi za mete outside tradition custom ko se no pevo no kepfhü chotha, hil kecü sü ke mha kecü puo sü. Süla no ukoe, a kilomi hana, kerei kecü ki puoe puo gown süsü sa rental gown. Kekreila moe, puo thene, puo ki a chü no le kecü süse puo tuo puta ro kecü süse puo süla no, i puo cho khai thu zo mo süla no, süto ki zü sa, keratho puo ta micie puo to kita za chütuo zü sa bale, esi chütuo e ba kecü la no, tenomiakoe Ezo, u wedding gown sü khinhau la no, kecü süse le a na süsa, va puo se ketuo le du sü, süla no, nukoe, Euroko hi, Ezo, mha kemeli ko puo ba zo süla no süko se tuo ki sa puo tuo zo esi, expense ko thumetsa ketuo la no süko se rental süko hi thu morosuo kecü süsü, encourage thu morosuo te kepfhü no care thu kecü, tsüntsü sa uko hako hard pe no care thu a kecü la no süse pese puo sü. Süsa returning gift hi mandatory thu zo vi ho tho. Mi returning gift hi. Uko zü sa, pair zü sa, süla kecü tsütuo zü sa. Mha keko ma hi puo kecü no, keta yie, kepuo kepie ro, süsü no, puo keyie kecü, mo zo shierei, puo pe no, mi nu tutuo keta la no, tsü no, eno mota kecü süsü ngo süya zü. Süla no, uko hi returning gift hi yo, puo thene mandatory thu zo mo zoe, ha motho kecü süsü, pese puo sü, süsa, gift khapie no pastorko pie kecü. Hihi puo sünya. Thadzü sa uko kepfhü la süsü ba puo khaite, icü sa la kha pie se di khate. Uko u thomi zo no puoko rhono puoko pie a, süla no vithoe, isi pie vithokecü süsü u nu we, isi pie keyie me no puo mese we u pie sü no hi sa ro, thuketuo nu u no puo la no na, süsü puo la no keu, süsü u sa kehomi süsü, la le morosuo kecü la no, pastor deacon kiko hi zo shie, thüsü morosuo, puoko tho rhoshü morosuo we, isi, uko pie keyie la no, u sa thukecümia bu no thusuota kecü süsü mo. Süsa, pastor deacon miko vo no uko wedding attend kru zhü ki, uko ki no expectation pu hete kecü süsü. Kekela mo puokoe, no le season vo sa no plan yo le tele la. Süla no puoko ki no, ha khashükecü süsü, dakecü süsü, ukoe süsü puo do mo do kecü süsü, süsü pese puo la so, süla, süko se le a sa vituo. Teno puo sa so isi kepfhü la, true love way tsü puo ba mu hihi encourage thushü morosuo. Tse ta zü zo NBCC Youth Ministry, mu Youth Ministry tethu kepfhü zho ko vo no true love way si pese no, kepokecü seminar ko, workshop ko no tuo la. Süla no ukoe hihi true love way si hi pese no uko kepfhü, BKK mharhü mhatho, sü sü puo khashü no, thu zü sa vituo ho kecü pese puo sü ho. Puo ba sa mu tenu no kepuo la shütuo nieko meza. Kemethau meza we. Mha keko, ketho se no, practical se no mha kepuo keshü la meza. Sa tsü sa puo, puotho khawe puo, kemetha puo, document sa ko nu, isütuo, puo puo kele. Kisükiyo, kemesa kisükiyo, rohi puo kele. Ko pe ko ze keza shütuo. Tha the puotho se la. Tha de, niko ba se tha sü sa. Ke use no da. Executive Secretary JBCC Kehovi sa Doctor Villo, puo na mha keko puo sede. Süza no, itsü sa, o hi a the a wedding testimony puo lo mezü no sü thate ho. Hako, itsü sa ka sümi, no, haki za kimi panchayat hall ba mia tsü la khor di haki ne zo pu zü za ho. Süzü khotsa ki no ho vo züko, ki kepherko ba da ba zü no, o kephrü thu vo zü rei si, o wedding zü sa vo no tsa haki no thu no pa kezü thu. Isi wedding hi tsü hi le sü tsemtha, le a testimony le tuo rei. Wedding hi marriage sü, o ki Kehovi puo sate, sa Villo puo sate, marriage is different, wedding is different. I sü sü tha zo. Marriage is a sacrament, za, tegu Victoria ne sociology rüden sa sü no, sü, marriage is holy, it is supposed to be sacred. SACRED. Sü zo, Muslimko ta sa marriage is a contract, contract puo keno give and take keno, talak, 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 talak süsü divorce zo derei, uko zo sa, tegu, divorce i puo kezü kemha, no le no süko, kisüki puo thu la tha süsü, it is for life, süsü rhei puo ki noe, le a zü, süla no, tsü hi kijü hi phushü tse metha, tegu puo sate, same sex marriage, tsüko le pevo no mha kepuo tho kezü thuta, sü zo morei, thazü tsü ho ba zo group marriage kezüko zoe ba, sa o no kimi no pu zü lesü mota no, o kimi puo ne o no pu kebibi ze ho kezüko ba, o no pu puo ne o kimi kebibi ze ho ba, huomi zü sa, o sisters ko zoe ze, one husband, sisters, three, four sisters. Mo zoe, one wife, many brothers. Sükezhüko ba zü no kijü hi. O hi kekeki kezhüko ba cho mo. Hau pete yo thu te yo thu thu. O vo no o hi lakha, vo no o African tribe ko mo zü sa. O zü no, o no puo kimi zü ze shi mota no group marriage. Süno, o nuko zo mete community children. Sükezhüko ba ba zü no, kijü hi ketho pi ketho hio kezü society puoe zü rei, tsü hi, o thazü, o kuna, puotsa na ko zo shie, kisükiyo hi, o thene, o mhatsü yo shie puo zo mote rei si, o hi, menu no kerüthu no, o ketoko puo terhoi ni, methi za zü beno, süno kisükiyo, keho kerü thuo mo zü, süsü ngo keto süsü, sieta mota kezü thute. Lesi, vo no tsü uko Jisu Khrista be u züko zü thuketako, ba hoyi le kepfhümiako ta zü sa, kisükiyo hi beno, ha kemesa, kemesa kiyo, tsüzü sübe o ta kekhe, thuno thu a zü. Isi tsü hi, vo Christian marriage, kisükiyo hi tuo la no, uko tha tuo la no kerüthu a zü zü sa. Ba hoyi vo tenomia la no te thon zü nu puo a thene, süno le a zü. Kisükiyo, thudo zü no tenomia puo, tepuomia, khisa puo, tha lu nu le puo. Kese kerei no, kerüthu sürcie. Süno o hi, tergi, o ni elo no thulue, zü tha no ye za sü, puo ne vo puo puo sü, puo ne vo puo puo sü, puo ne vo puo puo sü, gambura the vo puo hi mo le süno sü, yo ba ma kho la no. Te puoe vo no, o kemezhie tho ta kezü. A kenomi sasü, a ki pu mo i, o hi puo te pete shi a sü rei sü. O sa tsü a te pu nu, te pumiako te no ketuo ki te, sü kha di shi, sü kha di shi sü no. Kiko kena zeko no kema kedo sü morei, kisükiyo kese kephiro la, kiko na bo no, tedeu nu gossip, mo zü ho ne mo, tha cie kezü, tsü i pata kezü nda, tsü zü a the tsü, tsü zü le zü, tenomia yo i ba bata thon zü no, i sü no tha a wedding testimony puo do tha ho. Vo avu plastic nie pu nu tsü natural tsü ne kekita ho vi mo. I ne plastic nie pu a no zü. Tsü zü sa, i zü sa, JCC ba no a kenomi hana kese. I sü zü arrange marriage so, haki principle kewe o thene nda. Eli no take no vi sede ri pu sü, süsa no sü no ke pu sü. Hako zü sa love marriage, hako great friends. Kemesa kepar le, kele le zü thuo a sü sü zü, sü no boyfriend, girlfriend lo hako puo ki zü sa sü sü. Ta me ho, ko di no i sü, me do. Sü zü, sü zü, o, sa zü no, khokena se kheda di bete, o, hi, to me ho se, ko sü na sa sü no khona o, a ko sü no di be to ma e zü zü, keno, no di be no tsü, no hi me do da na da, a, keyie zü mo da nie me do sü do we ri, o, hi, o kemele sü fasting type ko mo, sü zü kemele Jisu Khrista de zü chü ga da, ha simple family, simple family, complicated mo, o kuni zo e zü no, o timiu sa mu ko zü le di mo por ba re, so sü sü zü no, complicated se zü ya mo se zo miro in sü no, sü sü no, sa keyo thu she tho zü sü sü puo plus point o, aro zü no, keyo thu she tho a kenomi nu sa da point tha ke ba no ki thu na. Sü no sü no kerüthu no ba zü ki, hako kho tsü ba sü, puoe kho campus ba, i campus ba, zü no, o, hi, hako methe toso zü, toso nha kese a sü, kolo hako sü zü. Ya, a thene, sü mo zü zo nie puo lo zü, rei orchid ko bo lo ma no, a thene le i, wedding thu za a the, a nie puo se lo, süla sa kerüthu za za te khu sen ta khe ta zü rei, spring za puo, vo ta zü zü, a thiko hi lo ma sa zü no, vo no seasonal nie puo se ne rei rei a, tsüko zo lo no peno, keto puo, to me mo sü shi me, mentally ready thu ba la. No sü no, Jaffrey Christian College ne sü puo ki ji kewe puo se a zü, wedding vo ta zü rei sü no mentally ready ba. A orchid pink ko te sücie, bo swer thenai pu thunie, no, hi be na bouquet thuto, hi be na meza do thuto, a puo rei ne, a bridesmaid thu, a kanu sa zü ne. No sü no, ready thu jumata greens ko zü, thu jumata sa simple se no thu sü zo no, süko thu mata, hai, o to vo ta zü je, o hi, bo me no mia ki puo te, a puo rei ki puo no khe, zü no khono, puo na na ke no, o khue thu he no kekho he le zü pie sü no, a ka za, i tso me no hana mia kena bo la, gold ho. Sü to ki sü nie pengou swer bo a mo sü sü no, he le sü zü bo ne ko a zü te. Sü no, o, no, puo ki puo te, puo di no ko sü puo te, ye za zü sü, o hi, kita kilomiko kekemo bo no, o hi, kilomiko, kimiko, sa, o dzaniko, a khueko zü no, a mizhen de, a khueko zü. Ke, di no sü le sü, o, kemha thu ba do mi, puo ki puo te za no, hana sü vo, koma la kemeki ba ta. Sa veil ko zoe, khona bo Dimapur le no, o the bo no, o hi clutch, clip ko belt, tools ko belt zü ne, te ready thu ma ta. No sü no phikruo sü puo ki la, a PhD la no Nehru phi mo süta, phi zü ki la kha phikruo khi kha. Na bro ki co te phikruo khi la te sa si mo za no puo phikruo khi mo za no puo la za no. Sü no ne te mentally ready chü bata no. Wedding, auto vota zü lie yo penu swer ta lie, pada meme, pada meme zo ku zü no, phone ba mo zü zü khashü sa mehenda. Pada meme, pada no shie, pada no shie za se, o tsü chuti ngo mate, chuti o sü ngo, via zo sü ze, chuti ngo mate, ngo mate zü no, yo kena do, nha ta le o zü ta sa, thahi kezü no pa ma me, te kethulie kho ba ze sü no pa zo, puo in sa, ine di no do di ma sü phunuo kho ta, no sü no, le no phi puko, wedding züko, veil ko sü sü, o hi, o tsümiko sü ba mhie ko no a vi buko zü cere sü di o kimiko zü ta, tsüko sü, ho no, o sa mha sü, to so pa zü phe ha no supermarket a vo no loaf ko thi pevo zo ile, a yo meso zü, se o zü, kiya yo se ho rü ta zü, sü zü, jabardasti, tephrie zü sü la, süko sü pevo zü no, i se mo de, no sü no, simple se no thuko sü, o hi pa wedding decoration, ha, kepfhü ki ne sü no kho a so ta cho mezhie ta, Dimapurko pa zü a ta we ta ta kho mo de mo, o hi kherko pa zü. Keno ki ka zü ki mha tu kha, ki mha puo organize mo no, no a ta mo te ta kho sü auto na sü, khen sü no sü rei, i sa a thele sa wedding ha zü sa Reverend ketso ze ho, o hi teyo thuto. Sa tha tsü tho no le ta zü, puoe o zü. Sa a lhi le, kolomero, sa zü kezü vo, puo vo tsali thuto, zü puoe, puo thene tsali mo tuo la sü no, ceremony zü sa, keto puo, o, a to yo khashü no, dio thunya sü mete thu zo. Rei arrangement ko zü sa, o ma mete, o la ta no, tsü no no mo pa ye mo za mezhie de, i ne sü, a thene tsü zo zü vo le ta zü ta, sü zü vo, o ko ni mha ni mo zü sü, o wedding vor nu vo la, zü khisa sü mo zü, sükezhü vor nu a thene deliberate. Sa keki mo zü sa, vo no wedding ring, hai ba me hi. Hi zü sa, vera hoi, o hi, pa room rei a mu we mha kenyimia mo, i puoe puli zü sa, a the wedding ring ko thu sü ko, a i no ne thu a pie sü na vo pie zü sa sü gifting, sü sense ba mo de, sü za no i mha tuo rei, ha puo ma saving kedo thu no, sü da a the, pie kedo a the wedding ring thu no thu a pie sü de, da no, süsi almost half half puo ye no na thu ho. Sa sü no, o, wedding favor ko sa ha, sü puo ki sa, o ha ko ne java men puo ki ta zo mha puoe sü kezhüko ba ba me mo. Rei, o hi mi le JCCR no thu ta sü le principal sü no thu no, thu kelo no, holy marriage thu zü sa tsor za zü, la kha sü holy ki ba rei, a puo se sa ta zü a ze ne, a puo se sa na di na mo la vo na wedding thu le zü kha ta, sa mi la, a puo lie sü puo vo na pengou le do zü no sü kha ta, no sü na puo journey wedding, o hi, o journey wedding thu sa, sa sü zü keto puo, kha thu no, o hi a no ni no, sü sa kimi ne, o chutie ko tha no mha tuo ta mo, mha puoe süko le mo mezi le ta sü te mo puo le ni ki mha chüra nu, ta sü ze no, se mo puo ko la kha food pack ko tse no ta kesa ka, süko sa program mo vo mo sü za. Sa i ne students ko ki tsüko hako holy marriage day kepuo vor de. My husband got me very cheap za. Ha puoe khase de za zü puoe o tho kena o vo se pe mo no da sü zü khase de za what Vilo had said. I think o khase sü zü puo tuo zo tho zü puo kekela mo cie kepuo na di khase za be puo terho me tuo zü puo. Sükezhü puo prevent thu tho mo zü sa sü. O sa za, o si za ne cie, i ne o tho puo khashü, i ne vo puo khashü zü no, vo sü vo ta mecie rei. But that is also, I think, basic. Tsü i se miko vo phu sü tsentha, teno, teno gü. O hi, o, kekreima vo no keto puo, officer zako mo zü, kevi zako zü sa, o vo di zü puo se ta, mo zü se ta zü sa, o vo 500 puo zü ha mo tho. How can a groom to be afford that, that? O vo 500 puo. Vo kemorüsü mo so di ketuo no sa. Lothako zü sa seko ki no degree kemetsa za puoe halam zü puo system ba zü. Zü sa puoko sa, lothako zü sa, puoe vo no dale no o hi o maternal uncles ko, o kilomiko pie no sü no, wedding nha la kha, pisa pere shie mo ze, o pfü li shie, mete la pevo no, teno vo no pevo zo lo, tse we sü za zo se, la keyietho vo no tsü tuo zü sa, u zemi, ena mi mo zo, sa ja ni sü mo la no tsü sa, se puo le mezho mo zo, u thuo u tuo zo, mha ki tephri zo, u zemi ba tho ta zü, how can we afford to give everything to, hi halam shie mo ze, u thu, da me ho pia mi je da, tsü pezü ko zo, thu zü, tepuko za zü, uko tsü zü, tenoko yoe ba ba da, thu zü no, tsü vo thalung li kebako, i nie ki chie sa kezü thu. Sa, wedding mene vo ta zü je, i zü sa kedoko ketsa mi ra za no, sü i 27, 28 years to ki, mo, 28 years to ki a kisüki yo, thu da kezü thu, sü zü, süto ki zo ketsa mi mentality ba sü zü nda i ne, sü za no, kedoko, wedding süko, wedding cake ko di ba simple ko thu no, o cho za mo sa thu mo zo a mo. Süno thu rei si thu zo. Sa wedding card, i zü sa la sa ya so thu thu mo zo. Tsü kha no mo thu no, kemesa ki yo thu sa tso sü za zo. Sa wedding card thu mo za sa thu ho, thu ho za zo. I puo ki puo sü, i teno chü puo sü zo zü no. Süto ki no computer rei, hi, cie, ba mo, typewriter ba zü, 1998. Süto ki ne, hi, sa, tsüdo meno mobile ko, WhatsApp ko, hi ko internet ko mha puoe ba mo zü sü. Typewriter no, kolo, vira no ne frame thu haki ba no, wedding card thu no sü no, lakha bezü le no, tsü kha no ko bezü no, taxi no ketse le no amu pi sü. No amu no ne, hi, apuo no ne peke no nthe, hi Dimapur no print thu le, tizü mo thu da nie mo mese mo thu le zü no thu zo, amu sü le sü phu mo sa mha puoe shie mo zü dio sü, kecü no mo thu sü peke no, tephriko pi sü no puoko printing press no thu sü zü, puoko pu ngo no mezhie la pi sa pe mo de shie. No pepa zü sü tsü kha no di ne he. Sü zü sa, i tsü zü sa, a wedding card sü mha tsü vo lim, hi yo za mo rei sa ke o se mi, pi mi nga le no, o se mi ke o kebi pi mo de ho. No süto ke o se mi kebi bi, hi distance thu zü nda. Hi, n ze mi tho za, n wedding be, meshie mo. A sü zo mo rei vo no, a khue a vi ko, kekrei mo, a khue nuko, vo no zü no, cousin puo zü sa, a hio bi mi bill sü de zü no za mo zü, zü pe zü ko mha ko vor zü sa, over casual ta no nda. Mha mete thue ro mo sü zü no, chü no, hi le marriage no vo no important mo sü za rei, la vo no kecü kerüko puo, hi pisai vo ba kehoko puo zü sa, over casual la ta no a the chü do zü, zü pe zü ko sa, avoid di thu za lo sa, a style no thu zo i tsü zü, la, keto puo puo mo de zü, tsü mo de zü puo thu a zü. I la kha wedding card ko zi, tsü ho, tsü do ho zü sa, puoe phi a mecie zo, khona ya vi bu ne, rüsü vi ki mi nu puo, tsü do wedding card ko off, puo sü a ta, puo phe no, puo sü a ta keji de do thi, puo sü no khashü, Angami politician puo nu, wedding card. No, box puo khashü, ha la le no sü sa no la kha cover vo ne ta, la le nu nie phi vo ne ta, zü no sü no, hai ha le keta ho, sü zo mo mesü mesü te, puo ki tata mobile no wedding card za la me di no cie, no sa zü pecie, ha ho sü la kha we keyie la vo ta kezü, o the o shi mo no, o la keyie vo keta kezü tsü pezü ko ze keto puo, keto puo vi mo thon zü zü ba thile. Wedding favor ko ze keto puo sa, vo mha ho helpful zü puo zü sa, cie, mi senta ko ne wedding gift pe o pi sü. No pevo no, o vo no pevo khashü cie. Hi, return gift keto puo khashü zü ha sü ho sü ho zü puo sü la rei. Yo tho ta no, hi, mha meka mhie zü ko, tsü pezü ko, kepumi zü kemezhie tsü ze vi mo rei. A haki, hako student ko theologian ko vi puo sa, puo te meso de sü, bookmark puo, puo favorite, hi verse, Bible verse puo khashü no, süsü pe no, pe, o Bible kha ma no, hana wedding hi e kha la no, hi kechoi thushü de zü puo, süsü pe zü puo, ba no tsü do, ba do, ba do, vo mo sa zü, tsü zü sa good idea tho za, sa tsü zü puo, hi, a kha penu, mo zü ya kha, kerü pe zü puo, chü pe zü puo rei. Tsüdo o mama, tsü tho mo ta zü, maybe that is also essential sometimes. Mo zü sa, ba mo zo, ya a no pfü, hi, a la zü sa, isi, te yo südo, südo zü no strong se no, tha u meni mo ze vo sa zako o hi kede thoma la kha oi khumha ko la o hi puko kele thuso mota zo vi morei. What is important is ketho, ketho reality. Sü keno tsu ni o sa zü ki zo khasa vi do. Wedding decoration tsü zi tu kemo pa seta zü ko ba ho. Again, chairman, n zü sa puo nu ba mu zü de ma pengou haki wedding decoration sü thu kekere ta nu, di zü ko vo de ne, la khe da o ba de ne. Hau sa so o zü sa ki senta, o hi thu bi zie senta, dining room penuo simple thu la ta zü na the ne le ne he. Ta tsü kezü ko ze keto ko, sa o hi tsü do wedding planner zü ta nu, o phi o bi kedu thu, ha mete penuo mi, o hi mele la mi zie tsü ko ze vi zo mo thon zü. Ya the ne, hi lesson no ke di, haki, hi phi no family members ko, mo ze ko no cousins ko, kita kilomiko, mi di zü wedding decoration simple se, somu ko pethu, on hako while ko thele ko khasü, no ko no, kekhi zü keto ko rose ko bo, lily ko bo khasü, no thu zü wedding sera, then zü, very cheaply, below 20,000 penuo, hiko puo wedding arrange thu vo süzü, kita kilomiko, kekimo ko no di morei ko pha di no thu zü wa, the ki phu ba süzü. I think we need to make it simple, but we still need to make it very honorable. Süza mo zü sa, te puokoe, o hi wedding thu do da zü, o no chokha, o hi, a be zü mi zü sa, a di tho di shi, dio po vo di shi za zü, I think that is not good. Marriage tong zü sa, lu cho cho, te puo ki cho shi, te no ki cho zü, o kai no, n zü no, hau keho puo zü, kerüthu vi no sü no, o no ho zü ke zü sa vi do thon. Rei vo no mha ko sü de, mo zü sü, se de pe zü ko sü kerüthu no, a wedding card pe no zü kha nu da no pe, mi pi mo da zü, tsü zi, la kha o sa zü vo, lu ki ki keta ko da, o no mo da, mo no, o sa pra mo zü zü, o ze mi ko sa mo sü ke zi, zi tso mo zü ba, süza no, i tsü, a tho tsü de wo he, süza no, mi the the no no, ketsü mo sa. Kemetha meza. Mhakeko practically society ro di melo ta ze, mu kisükiyo liro, no le no sü thu kecü, hihi. Uko, tuo penuo, kelor no thu mo süe, u hihi thu kelo zoe, puo ma, mia ki no, o, puo ma nei mo ta mo, mia ki no terhuo sa ta mo, kecü süsü puo vi süe kecü la meza. Süsa, uko keho puoe, o, question ketso ketuo, sie sa mo kesü süko sü le bae. Etse puoto khake puo ki pisa shütuo, hi no, a thene, puo ki ni le, puo topic, ni to puo keta ko puo, i ne süko sü no, puo ki ketso shütuo. Tha kemesa kisükiyo, süno uko kepo zü, hihie vo no vo nole, hi puo na kekhe zo. Nole thukeshü no kisükiyo süsü pfhete te. Süla pfhete ke hi bu no vilieketuo la. Kemesa kisükiyo kethu hihie, o ma. Nole no sü kese zü, kepu kekra kese kecü. Hi pe kevi puo no. Pha pe kevi kecü mu, o lo kha pe kevi keshü, mu, ho ne hoyo, zütho ma tho shü kecü, hihi pe no, kevi puo mesa la meme. Kemtha puo di, mesa hi no kele za sü. Mesa sü ketso keshü la. Kerü divorce case lo point meyie shü di puo puoe ka te. Divorce kekho keba ta kevi. Keratho co keratho nu sa, mia puoe, puo no pu, o ko kivi. O na keze ho ta ne sa keta sa. Süsü divorce lo number one ko. Mo kerü co se ta ko se. Kemesa kiyo lo, puo tha zo mo, puo case ni ketuo se tha. Puo tso keta puo ba. Hurry in marry, worry in life. La hakesa lo. Sidi ba, kiyo lo. Hurry in marry, repent in your leisure time. Zanda. Kai shie di kiyo sü sü, O tso keko keze, o lo süta de, o lo süta shie, ya me. Hurry makes worry on road journey. Tsüco kekreipuo ge a sü kisikiyo, married life, marital life is a journey. Eve puo keta shie. Morei tsiki tsü, kerhei mha le kako ke puo tha sü. Tsü, wedding we kepuo keta ki, u mako puo marriage ko wedding hihi la kechie zo. Rei wedding ho hi te commercialized wedding thüketa. Economy pressures, challenges. Kentha puo kerhei puo ketha pie, kerakio, simple straight o, ketha le hi ne demand ko puo ta. Süla uko thai lo hi minimize thuko mosa. Ba ho, yo sapü, ko kikoko. O nu pü te, terhi tuota liu, menu ko mosa. Uko Hindu mi mo, uko Muslim mi mo, uko terror mi mo. Mo uko Nagaland lo shie tribal ko puo dowry, teno mi ma, süla ba shie. Kijü state ko puo, tepu mi ma, süla ba shie. Ketholeshü lo ki doctrinal za lo, practical mo doctrinal ko kepu za lo. Ketholeshü thau. Dowry hihi uko mele pe common thu mo. Tenomi ma shüketuo, tenomi khiketuo, mo yo sau khiketuo, yo sau ma shüketuo, hihi biblical mo. Mo hiko uko mele pe endorse thu mo. Mo uko mele pe hiko common thu mo. Hikoe tema custom, culture and traditional so. Tema the puoe ba keba zo. Old Testament lo süsü zo. Uko mele pe tepu mi puo, mo tenomi puo puo keze, kerho lo, mo ye lo, suna rei puo pfü mo sü, sü puo sü mo Ketholeshüe. Ketholeshüe jewels, ekathu, mo bracelet, o chüko, mo necklace, o tuko, mo ring, süko sü metu sü mo, süko sü pe gift di thuketuo mhako puo mota sü. Rei Ketholeshüe süko sü common thu tuo sü mo. O ma kerho the culture, kerho to puo ki so sü meji vo keta le ki sü. Golden ring sü, vo uko to ki shie, shie sü te ketso, Second World War to lo shie te shie. Ring khe puo ta sü du sa uko to lo. O no pu niko terei lo ba mo süta, o no puo noko ketako lo, o tso niko ze le ba mo süta. Süketuo la, o kimia ring, golden ring sü sidi puo no pu bi lo süte. La return thu mo sü mo, tule süsü uko zo thu shie te shie. Tule ring tsüko uko mha keko ba rei, history ketuo la, chü ketuo la ko süko sü, kepuo tso mo ta di ko. Süla, tsü uko culture süko sü, uko mele pe common thu mo, mo uko mele pe inspire thu sü mo ketuo la, kha lo uko medo, mo practice lo uko medo, mo kepfhe süsü pe, süko sü mhathu kei ketuo la, mo süko sü pfü ma rei ketuo la, uko sü ki süko sü pe kepuo tho. No süsa, o ma hie kecho kethu, o thuo medo thu ta sü. Kecho kethu lo, o kemenupfü medo, o kemenupfü chotha süsü meho mo sü. O thetsü le kecho thu ta tu sa room prayer le. Te pumi puo hie pe a pi kemo sa, te no hie pe a pi kemo sa. I tha nu te, wrong prayer. Open te, o bi zü khashü le kecho thu mo sü, khesa nu kiko. Kemenupfü medo ketuo sa te pumi puo hie. Kemenupfü medo ketuo sa, te no mi hie puo hie. O kemenupfü medo tuo khashü te. Medo mo keta sa, na puo keze kerho thu mo ta di. Rei no do thetsü ta, n si sü do kemenupfü me ka keta sa. Hindu miko, Muslim miko, sü mo le nominal Christian ko yo, do the keta prayer, o the o kerho ba ta, zo ka zo ze thu ba ta, drug addict ta, police ze mu ta, o kerho do mo le thu kemeka ba ta di si. Uko tsüko sa le mo sü ketuo sü ki sü pe, kepuo sa sü ho. Tha wedding sü hi, süla, dowry sü biblical mo. Uko tha dowry hi peya mo. Rei uko no yie o. Wedding ko, wedding cakes, wedding ring, wedding dress, wedding decorations, wedding florist, wedding live music bands, nda. Sa wedding caterings, sa tsü khekiko, sa wedding party, before and after wedding. Hie tu keko kekho bate mia hako dze he. Weddingko yo sa ko ba yo sa ko tsü mo no, baptism tsü di ko mate, Judamia Jewish wedding culture lo ta zo. Mo tsüko rüco ko ba. Rei süko sü ketholeshüe command thu mo kenu sü ko sü. Rei uko practice shüketa süko sü, u thu kemesa lie ba sü. Süla uko ketha, wedding thukecü, dowry thuo. Rei tenomia ma, rei keta bi keta. Dowry kha süte, u vo mako, u tho mako, sa phutsü mako, dali mako, transportationko, decorationko, stage ko, sa le, kepfhü ki mate, cho ki mate ketso sütu, süko sü le süte. Wedding car sa lo, gari yo car rei kenu sü lo, sütuo te mako. Mo ko hie lo ko hie, uko the ho taxi thu thor keta. Wedding-e 1 hour zo, wedding-e tosoyo puo sü. Rei o marriage preparation thu mota ne, wa ba vo do mo tosoyo puo preparation thu ketuo lo. O toyo, o energy, o kisikinyi, keto mate, ba kemo pi yo lo mbe vo süsü, ne kete thu ta keta. Mo mia puo niko shie, yo sami pfü, puo niko shie, o nu pfü khasa ta zü mene, o lo süle, thu sü mo sü mo, thu mi mo sü mo kedu, mha süko sü kekho mata. Ketholeshü o doctrine kepua. Jakob neko di puo la ko, Leah neko, Rachel neko la, tosi thena mhatho thu ze. Kekreilamonyü uko süsü dowry mo, uko zo, uko culture mo. Teno pfü puo puo ze nu thu a ne ta ba ta zü kedu sü, labour ko, pfü mhatho süsü, uko kepho lo pfhe la ta zü kedu la. La chü sa la vo keta kelo ba ne, o phrei ko keta la. Israelmiako mu Judamiako mu Middle East country ko do, uko zo, uko culture ko la shie. Süla, mha gift ko puo khabe, teno pfü mia puo lieze nieko gift thu kedu. Mo labour, sütuo kie, Jakob neko suna eka mo, mha kekrei du, orha, a pe pi ketuo, teno pfü pfü labour kha zo zü kedu la kecho thi la, ro thi la. Süla Jakob pfü, puo kisikinyi di kedu la, I will give my 7 years service to labor for you, isi. Süko sü zo, mo süko sü Jakob puo ka, thu nu sa thu sü. Mo süko sü pfü, teno pfü mia puo lieze nieko pfü si ketuo la sü thu nu shi. Sikedu la uko tha, no yie kethuo lo, kisikiyo kethuo lo, o wedding preparation ko hi, o lo, hi la o lo nu ba kemha. O marriage ko, o marital life, hi la o prepare thu meko thu mese ko. Mo tsü mha tsü, hiko hi puo tsa ketuoe, o wedding cards ko shie minimize tuo mo sü. Mha mate minimize tuo mo sü. Mha keko kepua zo minimize tuo mo sü. Mo invitation ko shie minimize thu shie mo sü. Kijü lo tema o siketa mate ki ko wedding lo kemu mo vi tho, yo süsü le. Mo meta misa ko no wedding dzie puo sü, survey lo wedding puo. Ya wedding a kelo ni wedding ba. A ko tsü Dimapur city, commercial city, biggest city in Nagaland. Na sa tsü tribal church puo la, na ko ye thu. Ya, a dzera o ze le meri. A puo dzera o ze le meri, mi puo ze sü meri, we a le chü thuo sü. To le ni ko le. A the a le yo sü. Wedding ne ha to tu ne ne ne. Nda. Mi puo ko zü meri mo zo yi, a le mi tsü. Mhako calculation ko mata the thu zo. Lezü lo pastor hana thu zo. Mo süko sü yi yo puo le ne marketing thu, yo market ko. Mo list thu zo ne marketing thu tso la. Marketing thu zo ma na nu van ko se na na ko puo keyie ko, kepfhü ki keta sa ta. Süsü zo. Mo kepfhü ki keta sa mo tsü sa tso de o, iko the nu me zo kepha thu a le. Khesalu ko kepfhü ko serve thu sü, khesalu ko salu thu sü, teno puo ko li cho sü, sa, puo ko deacon ko puo ko kepfhü to lo service serve usher thu sü. Tede yo a the a le di sü, ye thu sü. Mo süsü ma ko kho zo zo ko kepfhü ki chü zo. Chü zo di ko mo sü. Jemi kekeko, süna ke tsali mo thu sü. Ketuo ko se tsü ko tsali mo thu du va ta de de va ta lo. Tsü mi di va. Ya, ke ko se tsü lu sa ta. Ke se tsü lu thu. Tsü mi di va. Ko sa ko le de ko. A ko kemeko ka ki ko de. Ya, ko ke se tsü lu tsali thu de va ta de. Ko se tu to me ka de. Ke mo sa minute share ko tso ta zo. Wedding süsü. Mo ko tha, a expenses ko shie, wedding shie, program shie hi. O kepfhü lo ko church, ze kepfhü si kemenu keta sa. A, te re. A wedding ha na wedding sa na sü, phi Chakhesangko Church Youth Star, cinema hall khetuo ki, Sema Baptist Church puo ba ho. Hana sa na sü international students kena wedding thu shie, Sema Church ko. Etu puo wedding hilo kephiko za nu tu sü kephiko ba nje. Mu hana wedding pesü na sü kemedi tu phi sülo kiu chorta, ha preparation thu ketai tso tuota. Süle mha puo, photo ki mhathu mhaka go through mota, mha kese tu go through mo shi. Mo simple marriage se kevi tuo shie. Epo. Yo, ko research ko thuta tuo ki pastor ko puo kedu. Simple marriage hi, thema kisikiyo, bolu cho de, kisikiyoko lasting marriage mo ho kese ki, simple mo lower expenses we, o kisikiyo lasting shi. Mo mha expenses thumia ko shikeshü, thumia yo shikeshü, kisikiyo keko u ki na süsü pfü mo shi. Süketuo la, kisikiyoe mha kese ketuo lo mo de he. Nde, rei tsü thoma tho ketuo lo de he. Kijü lo Prince Charles mu Lady Diana, u na kisikiyo sü tsü mi puo na breakthrough mo, tha zo na breakthrough mo. Mo thema ko le ketuo flower pot yo nie nie ketuo kemerü ketuo kese sü. Süsa, u na ze keta sü kemerü zo, u na cie ko puo nu. Mo telo puo shie, tsü ki tsü vi ketuo ta tho, kedi mi tuo zo ketuo, tsü le zo. Rei no mae, phi puta, kisikiyo süsü yo expenses mo, kediko kings and princes and queens mo, keyo keko na kedi lo mo shie. Rei u na puta. Süla mha puo na kiyo mo hako sü ki, kijü lo zo di, wedding hie kemha keke he, this shouldn't be true on earth, isi. Kijü lo kisikiyo hi bi tu ba ho zo. Thema keko sü comment sü shie. Mo mha keko na sü mha ho sü. Rei u na cho ba ko mo lo phi. Adultery, kisikiyo tsü tho mo keta la, u na keta di, esa kisikiyo sho te sü la. Süketuo lo mha kesi mi tha puo ketuo, kephomiako ho ketha ketuo. Kisikiyoe royal title, mo royal family, mo flowers, mo wedding dress, mo decoration, mo invitees, mo diets, food preparation ko kese keyo kesü la kisikiyo tha mo he. Le puo shie. La kisikiyoe mha keko kese mo ta zo shie, tsü thoma tho keke kese sü ba keta la. O tezie zo sü te illustrations kesa ne, uko pelo discuss di sa ko kesa so, iko la sa. Kethau meza we. Tsü ki mi invitation, ero kepuo ga ro, tsü ko technology ki thoketa ki ze no, tsü do WhatsApp group ro zoe wedding card ko no meta kese toe bate. Süsa uko wedding card hi pe no mi pi kecü, invitation pe mi pi kecü, süsü medu no mha kese a. Süsü no WhatsApp group ro no wedding card puo meta kese hi hie, ena mete pu la te meme, kicho mete pu la te meme, tuo pe kecü mia pu la no, puo sü te me we ki a no pu la meme, tuo pe no pu la e, zükecü thene, sü pe kecü puo se sie sa sü. Süsa invitation card khakeshü, hi hie yo sau mu yo sa pü, süsa puo date, puo bavüdo, tethu, minister, süko ne wedding card ro, ta zü invitation card ro. Süsa phisü tsoro puo kepü ki ta kezhü puo za RSVP, tsüna ta sa. N invite thu kecü le, n bu no tuo vo no zü kecü n invite thu se. Kepfhüki ro n invite thu sü meme. N bu no puo kitaki no vo no zü invite thu sü meme. Reception no vo no zü kecü n invite thu se no wedding card phrü pe moe. Uko thadio hi bae, kecü hi, uko kemethau, i loko va hi, kela sü za, meza la pu ta, meza. Hotel keleko pese kesa sü, uko RSVP tsü sa, puo co puo za nu thuwa sü tho kecü süsü, i zü sa, süsü le, kekela moe, ukoe community oriented thoi zü, süko zü sa RSVP la za mha phrü mu respond thu kecü no, sü no mha kese pe kua, mha kese pe no thuwa isi. Uko zü sa, sü no thupeta zü, puo co puo za puo no thupeta sü no, thupeta sü no kecü süsü i la leo. Süla no respond thu ze, oe süsü voketuo süse, u kia cho no oe vota ho kecü süse puo tso mo ta. Süsa, laha thokeshü mi, serious no puoe süsü, mia di de puo vota he kecü süsü, le no, puoe süsü tho khashü mo sü, number ko khashü zo na, contact number ko, süse dao puo ba. Süsa, a the source le a kecü kekrei puo, keto puo, no ne ketso kecü ki no ke, keiza le rei, chütuo zü, chütuo ki, a the ne phua kecü invitation chie wedding card ro zo shie, uko ni ne invitation thu kecü source no, uko ni za thora, esi, uko chütuo yopuo zü sa Mrs and Mr, süsü no ra jüte. Mrs and Mr süsü ra jü ho. Chütuo wedding card ko pu süte ni mote. Süla no, i research ko puo thu, mu phu sü zü, formal ro ta zü sa Mrs and Mr kecü sü za se mo. Süsa, süsü no traditional ko puo zü sa, uko ni, o no puo ni ba mota, o puo ni ba mota zo no, o ze ni za mo puo sa, kecü süsü zoe, uko ni, o puo ni za we mera kecü süsü thu kecü formal sü puo ta sa. Isi uko cü informal za no, hovo ta zü la no, informal zü ko puoe, yo ko puoe pese no thu ta süsa, feminist idea ko puoe source bata me, sükecü ko puoe i pe, AI rei ketso, ese süza ba zo mo, ese, süno puo AI zü sa. Isi, hako puo influence ko puo ba zo, secular feminism. Süsü no, no mi za vo ra kecü na isi, keki mo kecü süsü ba mo, isi, formal ro zü sa Mr and Mrs süza tha zü traditional style puo no vo. Süsa chütuo formal la zü sa laha, o Mr ese mota, o title ba kecü süko se mota sü. Süsü la no, ukoe sü thu kecü to ki keto puo, ha le, meso za no, thu sü sa video ho kecü süsü. I so no, suggestion ko puoe pemeta isi, o zeko bu no, kele ko puoe puo sü no, tenu no, hi zü za video ho kecü süsü pese no, ko kecü süsü thu no. Question ko kela tuo, mo de me, mo nie, o zeko bu no, puo sü, yo, a kele ba sü, mo nie tso, sü sa. Sü question tsü, mezhie mezhü puo tho nu tsükecü le zo, WhatsApp group ro no wedding card circulate thuketa hi. Süla wedding card hi limited. Tsoki ngemthao, kevi puo sü limited no pekeza zü kevitho. Mu person, individual no thue ba no pekeza zü kevitho, sükecü puo sü. Yo hi metu tuo mota. N invite thu be tiro khasa sü, sükecü ro vo me no invite thua kemo ro vo no vo family pecü merü kecü tuo ni. Kekreilamonyü mia puo invite thu kese reception no vo le, n kho tsü reception no tuo tuo be ma. Vo puo kilo puo residential tuo tuo be ma mo. Süla uko hi pezü puo hi. Wedding card hi invitation ketsekeshü ki hi le medo sa me moe. Nu le medo kezhü me moe. Tsükecü puo hi, ketha no kele sü pekeza sü. Wedding card ketseketuo hi hie, kemeyietho. Thadze la lako, no yie thu nu wedding card thu zo. Pele mhathoko shie, puothiko shie, teko, rhako pele kikolie ba, tezako sa ba, no yie phu tsü shie. Derei tsoko mha keho puo shie, tema mhasi vota, u mhathoko metsü pfü vota, mu kemenü petedo keviko khapie uko phi shüta. Uko puo mha keho puo lo rho pe ei te. Mhasi kesa zo mo se te, peyo puo thu kevito puo zü ketuo la. Wedding puo thu sa, tsüyo, bus kese sütuota, hire thu sütuota, kethuko ba. Car kese sütuo. Car taxiko hire thu sü mo sü. Kha busko hire thu sü mo sü ketuo, ko puo. Oramia kiko süya nu shierei, süko süze kese ketuo süko si mo thu sü zo. Süketuo la uko tha wedding card hi puo hi. Puo ki voketa sa hieko hi le kemeyie, mu hieko hi dze kekreiko mo, hieko hi le kemesilie. Wedding yo puoe, sür puo ga di kehouki lo vo di. Süsa puoe reception lo vo di, ya ho. Mu hiecie kepuo kese ki wedding-e khashü vo, reception lo vo, kethor he lo vo, tatuo mo. Invitation süna lo kese ki la, yo sa puo kelo vo khata. Mo yo sa kelo vo khata. Süla la vo süro free breakfast puo vo hevi puo se ta. Süla la vo la reception mo wedding feast keyo tho lo vota. Idi mha keko double süsü bale. Avo ena ko, nieko kicho to bia sirei yo na nieko meho kese ni. Ena kekei puo lo vo wedding zü ta zücie. La vo ba te mha puo lo vo va tho tuo, mha tuo kela, ta sü mo la vo süro kepfü. Huomia zü sa la yo sa puo kelo vo kha. Süla la vo wedding feast keyo lo tuo mo. Va keno mo le va se yo si ta ta di bate. Sükete la vo hi wedding card lo hi kikeshü mention hi ba ho tuo sü mo. Keki yo vo süla minimize tuo mo. Ki via zo, mama te le si sü via zo. Rei o kekho, mo kechümia, mo kesi, o khaithomia, mo kepfhülo mo kesuo sü ko sü kine. O the o thu kei, mo mi thu kei, mo keta. Khristamia mate, uko mate Khristamia kemeliemia thute. Mo Khristamia nu ni keba mate süne sü kemesa ki yo thutuo. Mo süsü la ukoe pulpit lo, o kepfhülo yo puo ga, o süliko khasa. Mo süko süko ko mama mo, uko süko sü ba, ei mama ketuo la. Pe o pe thuta mo le, uko yo puo thu mo ei mama ketuo la. Uko wedding card shilo. Mention thukeshü uko hi mako meso sa ne, so sü ne ki la vi tuo tho ketuo, o tsü tsü kesa sa keshü tuo, mo ni mate meza. Ta meza. Süsa hi tenuomiako yoe di nieko zor no, kevi kemetha puo keso zhütuo. No le, te pa zhü sa, uko, u mhodzü ro kekatho. Tepuo tuo thuoe, kam thuo me moe. Tenuo tuo thuoe, kam thuo me moe. Keratho, i puo tuo me moe. Süsa, uko, puo, u ma, dzütho matho bu ho pe puo tuo thu metsü mezi, kemele ro puo tha kevi mia me moe. Kecü hi no, kenuo thuo a no, kam kashü pe kemia puo a no, u nu vo no kam kashü, ki vo meme u ma ki vo tuo ze. Moe kam kashü tuo zü meme u ma tuo ze. Kecü hi, puo co hi, kemetha puo kele keza zo. U, ketuo occupation diu thuoe, tenuo diu thuoe, tekumi diu thuoe tsü sa, o hi, tenuo shie, tepuo shie, tenuo keko nyi shie, tekumi keko nyi shie, keki zo metho zo shie, keki, le, keki la morei, kisükiyo thutuo mu tsü sa, tepumi, o the tehi tenuo tuo meme, o hi o vu meria meme, kam kashü thuo a sü private me government si, o the di keko puo, phu, kevi, bata zü ze no sü sa no, o kisükiyo thu kemo sa, o kimiko ze no la vo no, o puo tsa mo tsa mo vo teke, o tsoniko mete teke sü mezü irresponsible men and women i ba seketa tsü ze, co puo tho zü za no, hihi, keki mo tho zü thu rei, o vo no, o hi, co kekiu zü sa, o zo ka nu mo süsü ketso a ho. Tsü mezü ko sa, uko nu human problem ne ba seta, uko society no, sü za no tsü mezü ko ketso la thu rei sü puo, o tepumi undermine thute, mo zo angel puo ne, vo no, o hi keko puo vo tuo ze sü ze mo, rei sü tsüko sa, hi human. Hi rei vo, tenuoko tepuo le mo süzü puo zü sa, kemele keho, kemele keko sede dam zü sa, Jisu Khrista le o zü thu di, tsümia me moe, kemelemia me moe, sürle kevi tu no, hi family pesü lo kere kero keko ze kese a za no, Süza no tsü zü sa, pekerau thu zü si puo tuo zo tho zü lo, a the süsü le ho kekreilamore. O Kemenupfü Jisu Khrista be o zü thu gata, fasting ketso, tsü no sa shie ketso vo mo zo, sa ta rie kenani kemha re no, o lo le kerhe ta, o kemele kerhe ta rie, hakekoi puo tuo thu no kelo rhe vo ta zü te, süzü wo le, rei, hi, o thevi shie sü shie, a nu vo mo zo, sü vo no, sü, bezümia kemo sa, vo, hivi thu hie te bezü, I think that is very wrong. A lo kele zü sa, ni medu sü, that is irrelevant. Rei, o ma, mature memo sü. Teno shie, nyanya thu ta sü, tepuo zo shie, tsü no forever, hi only son rei, hi mo zo, only child rei mo zo, both ways sü kezü ko thu no, 50, 60 years kota zo, o ne Nagamese zü, ci, o mo keno kenha chü sia zü rei, o kele, o spiritual growth tsü zi. Ta mo ta rie tsü zü, o hi, family life is not complete tsü mo ta, keko. Allow me to make one point, which two points. Tsüko, hako nu keyword ba zü, keyword zü mha kevi ko bo sede süsa ho. Tsütuo ki, thazü hako student bo, theologian thu a le no, Mild Pangyo youth director thu no rei tso khai re. Süzü puo kisükiyo thu zü, puo zü, no, kese thai zü süzü, a khisai nuko the li cho sa do shie, a vo nie he da khasa zü sa mo de shie. Süno, keyword ko ne, le no puoko kepfhü ki kho ne basement bezü ko thu ma ta. Sa o pfo li, o hi, o mha mete gas mete tsü ma ta zü puoko sa kisükiyo, o thene vo no thu mete la lo bezü ko so, cho kene mehie rei da rei, vo no decently, mia ka da ka pemu, va thu kevi ko sa ko facilities mete kha ma zü, tsüzü o kepfhü, o hi, o ramia shie, mo zü, kehor zü, yo pfhüza zü, le ma pemu ko zü, tsüko zü thu sü sa, ha keko ro tepuo o hi holy marriage hi encourage ta, tsüko zü le sü zo vi do ro zü no, yo tsü le, puoko zü sa, o cie ketso zü ba ho, mha mete kha ma no ta, süzü mo sapu mia ko, pa sapu ze, haki driver ko ne, haki ba cho se no pa sapu no, puo de na ma yo no, pa puo wedding thu, hako pa yo se, ba, süzü, sü tho ki ko zü puoko sa, aunty ha vo hako store room phu de, nie pfü ketso zü hako khie vo kha ma ho, nie the, niko, senzüko pe vo pele, no stand ko, mha mete vo kha ma, pfo li mete kha ma no, mi tsüzü phi, kepfhü le phi no, hibe holy marriage support thuketuo la no, o zünuo we mete khi ma kezü, sükezü, tsüzü tetuo kevi ko, o nyi sa thu ki cho, vo ena puo kena kemo sa tsü, tsa za thu tsü le ho, tsüsü no kepfhü ki süsü pastor ko di, ko ze ko mi vo zü tsüzü, puo meto za sa ho yo. Sa, thalümia kevo ke, last point zü sa, süno cie, wedding tuo kiko sü mhanuo mharai gift puo, keko chü sü tsüdo sa pisa pirko vo ta mi jenda. Tsüko zü pe no, cho kita kenumiako mha ho, tsü no, o hi tsürko no pe hana wedding kese le. Sa ta sa, o hi, vo, o hi keko kesar vo kemo no pass mark no vo ho. Share mi zü. I mean, open doors. Wedding pisa tsü no honeymoon Thailand vo lo ben sü mo ta no. Se mo so tsüko zü pe no mhako kese le no mera thu ma ta sa ta it will open so many avenues for the groom's wedding, groom's family. Tsüdo sa videography ko zü mare tho ta, mo zü vo no cie, photography ko tsü kezü ko, mo zü vo yo kezü ko, thasa vo no yo sa vo na, sü kevi keko ba zü ta, hako tuo yo süsü ko ta memory, tsüdo sa sü mo zü tsü kezü ko zo, offer, thu no, o hi le, o puo ze ko, o no puo ni, o puo ze ko, o thu mo zü sa no pass mark no do, no, you will get favor even from your in-laws. A the süsü ni te, puo sa, hako zü sa, tuo ki zü sa, o ha ngo ba zü. Isi pisa piro ze ngo la, yo, o hi, jo, amui, hi ba, timia sü, pisa piro di te, vo zü, puo pe no, hi ba, mha thu le zü na, sü no, puo pe, sü pe, ko zü, la, ho kele, keko chü sü kele, na, pi de, pe zo, zü no, de, le kemo, yo, pass mark no le ho, thasa zü te, thasa zü te. Thank you. Ni meza. Tsü sa ko audience ko, puo do, o kele. moe question ketso sü kezü, sie sa zü kezü ba zü sa, puotho khapie audience ko pie shüte mu kehoupuoe puotho se di. Hibi no a the, mthako nu ki mha ketsü shünde. Ni mi kepuko, u nu tho zako, ko sü, i a the niko tsüpuoko, nu za tha zü mhako phi. Kemia la ba mo te thüne, kezüko. Mia puoe physical intimacy, süte ko sü. Kekreipuoe arranged marriage hi discourage sü no love marriage hi encourage chü ba. Süsü vi tuo tho. Süsa kekreipuoe la ha pu tse marriage is a sacrament. Ketho tho zo pete. Di mhakiko nu love marriage ha, ie love marriage thu mo, arranged marriage. Di love marriage we ta zü sa, a mhodzü ki kerei kemo ro, before marriage, physical intimacy süsü bata chülie. Ni suggestion diu petuo mo sü puo sü. Süsa ze love marriage, süta zü sa, süsü peze physical intimacy, sa mo arranged marriage süsa sü la ha sacraments ketho ba tho, mhodzü ki sü sü ba. Süsa sacrament thu mesa sü zo kezha holy marriage, puo di sa no, ena kekreimia ko puo bu puoko ena te siekeshü, tenomia tepumia kerei tuo kezhü tuo ki, before marriage, ketuo no puo confession tuo a shie. No mesa tso mo zü ne ketuo no marriage tuo a shie. Ihi encourage tuo nu mo. Confession di puo zo puo di, puo bo so kecü chü zü. N tsü ni ki ketso kezhü sa, physical intimacy süsü diu be, n tsü sa, love marriage süsü encourage mo sü puo be. Süsa pie no holy marriage ketho süsa süko sü mete, se le thu mo, süko ko theke ho thu za za, ha puo mo, tuo meme, confession sa no le mo süe. Kekreiko ta sa tso i khweniko te puo thate, khwemeni, gowns, kekomia tuo tho, mehi mandatory uko hi se mo sü puo me. Süsü, a question de na ta. Tenda. Inie puoto se sü zo. I puo zo, puo sü puo be mecü, mecie mecü zo, mo ta mecie de. Love marriage sie, arranged marriage sie, Bible le puoe approve thu mo. Kecü sü se puo sü. Bible encourage thu kecü, Khristamia puo mu thalumia puo bu no, puo keho se metsü ba no, vo puo pie se thu ketuo nu ze kesie de kecü sü se puo. Süno, tende puo tuo shie sü kemha kecü no puo süla no, ie love marriage ro no, a kisükiyo thu kecü la, süsü encourage thu de kecü süsü mo si, puo kemeti ki nani ba ro, puo zü sa arrange marriage, arrange marriage hi memo mo la tsü sa society-e kesie mo kecü ne puo ra zü kecü la no, noe kina puo, puo niko ne, de puo mi o de o, temperament kemiako puo zü sa tenomia ze, tenomia de ketso mo kecü sü ze ba. Süla no, sü be zü puo, haki no arrange marriage thu no vo no kekei la kecü. Kena se case, kena se süsü, u mhodzü ki vo vi se, u mhaza puo, o de re sü kemha kecü ba, arrange marriage thu no kekei la. Miako puo zü sa zü, sü no vo no, adjust thu sü no vi kecü, sü no, kemedemu yopuo thu vi sü ta kecü süsü mo. Lesi love marriage sie, arrange marriage sie, puoe hienie vi de, hienie sü de kecü süsü, puo be no kekreikho thu nie. Isi love marriage thuo shierei, teihu puo kecü kemha no, mendü sü mo zü sa, ze lur le ta ketuo süsü, el phu kecü süsü, i metsü mera puo sü. Süla no, uko kehoupuo zo shierei, u zeo ze keba keta süko sü, ba zü sa, mendü sü mo sü. O hako ze pie puo kecü, o teo le pu bata za, tevi dze menga mo sü shie, tevi na, housefly, süsü dze menga mo sü, süla no, kekiko khülie ba mo sü, kecü süsü pese puo, pher ba mi puo sü, esi, o ma süsü, puo kele vi sü no, puo sü, süla no, tha uko kisükiyo thu kecü hiro hi uko pie puo kecü, o se metsü we ba no, pevo no, hoko ze kesekecü süse kevitho zo. Esi arrange marriage shi süse vi zo, kela mo thuo kecü sa sü puo tuo zo, isi ine incident, I mean like incident ko puo bakecü la no mu leshüko puo phrakecü arrange marriage hihi, ine thacü sa vitho kecü süsü kele ro mo esi, sü yo no vo personal arrange marriage no keki seketa süse bakecü la no, a thene ngo we no a mo sekecü puo, mu a meco meho kecü sü mhakecü puo, ze kese zü no süse kese puo sü süsa, co kekhi süsa tela zü na thene. Confession me. Confession hi sa Roman Catholics ko sa bu no o hi confession ko thuo hi ba mecie rei. Idi sa hi uko deacon ko ne vo o hi menu no vo no ko re tsi sa mecie. O hi o thuya ki na mesa me mo e ko to ne ma de zo ko nde. Süko zo sa I take it as equivalent to confession, but in the Baptist way. Kekela mo here hi meda me du no thene vo kekra zo süsü kephouma sü ine ka le mecie la mhano ine meda zo isü za no, I take it as equivalent. Sa o tsü le no live-in relationships le zo ko nda tsü do in the name of love. Hone ho use to no true love waits. True love tsü sa ho, tsü no hone ho dzü kemenga mo, hone ho dzü mesua mo. Wait for the wedding so that he will holy marriage, holy sanctity of marriage. O hi marriage as something that is very sacred. Sükezhü no ta zü sa, thasa zo hone ho respect thu zü zo puo do, süza no, whether it is arranged marriage or whether it is love marriage, a la zo sa, true love should wait. Tsübo no arranged marriage, kekemo, contemporary books ko puo do sa, I think, hi, tsü zü sa, uko sü puo no hone ho shie jua sü mehie da arrange za zo, mia kena puo no, hi, maybe not necessarily in love rei, kepfhüki group ko do mo zo, or mia ko do mo zo, o kuni kene kesia, kesia no za sa, it is not that typical arranged marriage. Arranged marriage ko sa tsü do kekemo puo no, hi, leshü, database ko sa, newspaper ko no ke South India ko cie, o thu keko puo, hi bu doctor kethu puo, tsükecü puo do, kesie mo to NI puo ba mo tsü no, puo no tsü no arranged marriage thu no, tsükecü ko sa puo no, hone ho mo be shock sü za rei, uko sa in the village we are together, in the church we are together za no, tsü no, I think whether it is love or whether it is arranged marriage, kemha khe zü puo ki level no puo to thu ta zü sa, ta lo tho nie zü puo a thele. Süza no, I don't, like, totally reject love marriage also. I don't totally, hi bu cie, am staunch about arranged marriage also mo sü no, o yo petha me ho nda rei. Whatever it is, it should be holy. O pastor, cie, o deacon ko cho thu ko kezü kezü. Mesa no phi, a i mesa ro, süla no kemesa kiyo, o, a yo puo thu sü, o, via ho, zü puo, sü puo sü sa, that's a big blessing. I take that as confession as per the Baptist way. Zü puo, a thele ho, kekiko, o, puo sa ne sü so de. Dress de. Acha, traditional dress da. Tsüzü o hi, kesüvimi traditional dress kekima puo no mho sü, mo zü puo no cie, kevi phe, mo zü puo no o hi phe mo. Tsüko zü se no nda, o wedding dress ko thu zü, di days vi sü, süzü puo, a thele, o hi kekima puo no, a thele very good wedding memory I have of a traditional dress is Doctor Keditsu nu bu te thonye. Tsü Neiphiu mo le, Neiphiu nu bu ne Doctor Keditsu, me mha puo something na, mha puo zü se no zo puo thuo. Those are very admirable. Vo Tangkhul ko zo sa you have to marry in sükecü puo ba ho nda, wedding gown se zo marhu la mo ze sükecü puo thu no rei. Peru puo thuo mo ta no tio ne no do sü, sükecü puo. O, kenomia, with all due respect, puoko sü sü de sü de sü mo ta no puoe for the last time la zü sü, o thene o nei nu ta me, o the gown se ta sü, süzü puoe convenient süzü rei. O traditional dress süko zi simple no se süzü very grand, süvi tho. Süza no nie thele zü rei, but the choice is yours nde. Mo sa tsü do cho ra no Lady Diana terhuo yes ne puo zü pezie. O ko ne cho diko o ha chücie, he will step ko penuo no. O train ko wedding veil ko no, 25 meters ko peta zü tse, I mean, it is not practical for us also nde. Rei puo the dio senior sü, dio thu via sü so sü, kekha sü, züko, tha coincidentally, kehiki nu discover chü rei, Kehovi shie vi lo shi, i shie hakimi wedding ko sa keto puo extreme za vo zü ba le mi, rei hakimi orthodox zo melo za na, it's your choice. Süsü puo le sa, kekiko zo sa, o nevi tso mo, we may just be 70% or less than 70%. Isü o life partner keda phi zü ki, we expect them to be 100%. Süzi kekitho, süsü puo le ho. Sa, o hi kisükiyo, thu vo zü hi, mi puo proposal puo vo, mete o hi, iko zo ba mi village council meeting thu lo tse lo, tse lo ba la tse vi mo ho, süza no da, everybody has different opinions. A ze ndo tsü kenda le nu si a kemtha thu a ze, teno vi thoe, kinu ndo ko, ju la no i, o hi keko kevi mo mesü, mo sa ze, no keta ta no, hi miss thie te themia, in a train miss thie te themia, tse ko zo, mero sü mero, o mo kemezhie nu i vo zo sü zo, a ki ne keko nu yo zo, puo vo no sü meeting thu reject thu, reject thu no sü zo no, a vo no, hi gari miss more, hi bus miss more, train miss thie te mehie, a ki ba zo mehie ta. Tsü, le lu sa, o vi tso kemo be, o hi, we should not expect our life partners also to be. Süla ni ne hi kemeta lo, o hi, cie ser kena se pa ta, o hi, be realistic, 70% bata sa, go ahead, süsa, nie kesü le. Audience ko tse puotou khaza zo. Puotou se te. I question kena bata sü yo panelist ko la, keho answer chü vi sa. Tuki sir Kehovilie puo sü kemha, divorce can happen under certain grounds. Süno puo sü la, süzü, a tei question puo vo sü ne, tsüdo physical abuse hi puo thuo le la, between the couples. Sazü, physical abuse extreme ta sa, divorce hi thulo me mo, from a Christian perspective ro sa encourage thu mo. Sünie as a first question. Sa second question sa, even among my friends, mi keko tsüdo Hindu mo zo Muslim ki vo la ze ba se, marrying to another religion. Sazü again, Christian perspective ro sa it's wrong. We know that. Is it beyond that? Is there any other reasons that why we should marry? Sü cover chü sa, puo sü sa explain chü sa. Ba ko sü tha zo. Meza. Corinthian ko leshü no, don't equally yoke together with the unbelievers. Nda, suppose mo. Mo ko kemesa kiyo lo mekedi sa, apo kemetse, mekemesa. Kemelemia puoe idolatry. Terü larhi keshü. Tenomia thema se tuo kinyi ho. Tepumi thema, teno se tuo yi ho. Süsü ketholeshü lo metsü kecie ho. Mo ko süla sü kecü tholo i pekeza shüte. Sa i kehou puo sü divorce, teno tepu na kezü ho thane, mia puoe, u kemelepfü mele mota. Jisu Khrista mele mota. Süketa sasü. Teno shie tepu shie, so divorce la kevi. Süsü ketholeshü lo ta sü, vo sü Corinthian ko leshü lo ba. Süsa Khristamia puoe, terü kesuomia puo ze rho, mo terü kesuomia puo kinyi, lu chocho kepo sa ho. O nai keze vi ne rhoa zo tuo ketu sa, keze rhoa zo de ketu puo so. Kepela mo le, teno pfü tepuo kemele mo ne, pfü kemele thu da vi. Mo tepuoe kikimia kemele mo ne, kepfhümia kemele thu da vi. Mo süsü Corinthian ko leshü lo metsü kecie. Rei Christian puo believers mia puoe, Hindumia puo, Hindumia pfü puo i, mo Muslimmia pfü puo i. Mo tenomia puoe Hindumia puo, mo Muslimmia puo kinyi ta kemesa. Süsü Ketholeshüe restrict thu zo. Mu sü metsümecie mo sü. Rei uko mako puoe, süko sü metüne, süko sü ba rhübene, votuko ba. A la ba ho zo shie, u nuniko, ba ho luphuniko, uko nuniko tedo mia ba, u luphuniko tepu mia ba. Hilo hi ukoe menuo meho menuo shü mo sü. Nagamia hi pete Christianmia thute. Rei tepumia zo ketuo Muslimmia pfü puo, Hindumia pfü puo ibene süsa bene, puo kelo puo zo tuo mu metsa phi. A metsü ki zo ketuo, ho ba zo, puo kelo mo rei tsa phi. Rei tenomiako zo ketuo, Muslimmia puo kinyi ketuo, Hindumia puo kinyi ta ketuo, mu puo religion background di puo shi ta vo ta ketuo, i mekho mo. Puo Khrista, puo kemele, mu puo kepfhü, puo Bible. Hi mha puo puo la, puo restriction ta, ketuo restriction ba mo ketuo süsü ngo ho. Siketuo la tha, ba ho zo shie, u luphuniko, tenomiako ki mhale meso sa mo sü, süki sa pe keza so ho. Süsa, divorce no, a co kena seta, puo sete mo, i kerhu puo puo sa zo, i ta puo tsü ke, ketso keso ze ne. Physical abuse, mo brutality in family lo, puo keso keko ta, mo tenomia keko, u khebe u ki dzie puo kemezhie keta si ba. Uko kemelemiako, Khrista kevimiako, mu mitsüta, i tho thüketako theyo, keta kelo, mhasüko sü ba ba. Kemomiako di tu di de thüta tuo shi, tenomia mesie me, idi mo ba ho. La tha uko, tepumiako ki mharo kemetuo mo, tenomia mesie ketuo hihi. Tsa kemo sa, tema sü, pecho puo la kepho tuo mo. Indiamiako ketuo sa, Hindumiako ketuo sa, tenomiako puo uko goddess tu, u tho, tho puo ko puo kemenu pevu, rei tenomia me, ho mo, tenomia fetal scanning no, u va di ko sü abortion pu ba tuo ta, u dzü kerhei meko ba tuo ta, tenomia menuo keki, tenomia mesie ta, puo kimia mesie ta, thie tsü India lo keka ketuo kerho sü thu zhü. Süla tha uko yo, Khrista mia kemelemiako, tepumia mia tenomia, tenomia shie, tenomia shie. Uko dolo süsü ba. Ketho tuo zo lo society lo Christian state hie lo tepumia, mu tenomia kecü ki. Mha kesuo kethu crimes, mu mhidzü ze kemo, mu zo kha zo ze, mu dar kesuo se ketuo, mu keo, mia kedo chü, mu mha kesuo keta ba te, tepumia the thuta zo. Tepu puo ko keko lo shie tepumia the so thuta zo. Tepu puo li keko yo so thuta zo. Mu crimes rei si mo ho keshü ki, tenomia ketsa tho, mu tsülu lo ta, tepumia ko lo ba. Siketuo la mu tha, brutality ho hi leketa ki. U nae ho keshü mo crime ho hi baketa sa, dümde tenomia puo ze ho le ba. Mu tha u kepfhümia yo sükiko sü, hio study thu kemeli mo, u nae keze ho keta sa, süko süko kepfhümia zo shie. Extreme situation süko consider thu mo süsü ba ho. Siketuo la u tsüki zü pekeza sa sü. Meza ho mo tsüki zü pekeza sü. Ha, mhaco kekrei puo, kerhu kümtha homosexuality, lesbianism. Temako tsü do, vocabulary hi na hi puo mote, süne lifestyle, new lifestyle, süne vocabulary of fresh thute puo keyie zü. Temako fornication and adultery, pie rükecü, mu piekecü süsü puo mote, süne pe extramarital affairs, premarital affairs, dzüko sekecü vi tete. Mu ketholeshü puo kesü ko puo tuo sü mo sü. Homosexuality is abomination. Mu süsü mha kesuo zo. Ukepenuopfü mhodzü ki ketse zo shi. Süla, tha eunuchsko, mu hijrako pe, süko sü, uko pe uko excuse sü di le. How a person birth might be abnormal, extremely abnormal. He or she is a man or a female. Süsü zo, naturally, biologically, scientifically, nda, scientist miko mate, doctor ko thoko mate, mia puo thu pe transgender thu nu shie, tepumia puo thu pe tenomia puo thu nu zo shie, tenomia puo thu pe tepumia puo thu nu zo shie. Mia puo menu voketa sa, pethe eunuchs me, thenu nupfuko me, pe by birth, puotou ha biologically male zo. Rei pethe süne tenomia feminism, at least ko seketa süko sü ho. Süla tsüki tsü, ketholeshüe male and female süsü zo. How extremely, nda, abnormal a person birth might be. He or she is a male or a female. So Bible thau te ho, mo tsü pekeza sa zo keza. Thie a kele puo sünyate, puo ne ketso keshü ro. So, no, divorce should not be the first response to any kind of abuse. I think divorce should be the last resort. Uko abuse, under severe abuse, sü no, u vükecü, u tsa vükecü, süsü kemeyie, süsü vi mo thoe, süsü shia zoe si, counseling, mo zü cü no kita kilomiako zoe na, u first response ko sü pu no, kekho hie mo sükecü süsü. Isi mia puo puo, cü no extreme puo puo, keto pfhükecü ketso, puo to pha keto ketso zo shie, phita sa süko sü, no mia thene le no tai puo no, vo no hi bu thu mo sükecü report ko thu mo sükecü süko sü ba mu. Divorce hie pe no puo no first response a mia no na, it should be the last response. Sükecü puo, resort, last resort. Sükecü puo. Uko kepfhü no süa zo, mha keko ketso sa sü sie sa nu kezü ba kecie, puoto ta zhü kezü la, puoto khape nuko pie shünya zo, sa ki no puo tela thu la nyate. Tela thoro, keno ke, puoko bo, puoko comments khashü nu kezü puo. Süsü kepfhü yo, kisüki yo, we wedding hi la niko mo kenu ba zü sa, süsü point no tetse, shortest, süsü pelo puo se vi, sü mo tsü ro, puoe u ki tha keo vi, puo no hi answer thushü nu. Kisüki yo thukecü wedding thukecü hihi. Kepfhü puoto keba hi teki, puoe hidi khashü zü sa vi doro, thükecü chotha khashü vi do pe moe. Kekreilamonyü cü wedding ne khonha zoe, u kesie kekomia se tara vo puo kesuo bate. Süla u kepfhü, u thuo local church, hi bekecü puo hi morning service hour, mo zoe evening, a se bata, süno uko chie no mhako puo thu vi do pe moe. Kekreilamonyü, uko mete convenience. Vo no vo ketuo keka kese kezhü ro zoe, puo se kepfhü hour metu la zü sa, vo wedding no no hi no u mhatho bata vi. Moe afternoon ta zü sa, u thuo u office ro u merei ro ta no, vo wedding no no mhatho mhaka no lata vi, saving ba. Kepfhü hi be hi ze thu lo pe moe, zekecü süsü, peno puo keso sü. Süsa, kelhou puo kecü kemha no, uko ketuo keka kese kecü hi. Dio pedo simple no kese zo vi doe, no kepuo kecü kemha. Kepfhü chotha khape, yosako keko pie kecü, tethu puo ro, n ki lo no we feast, tehe kese ta pe me, wedding feast o reception no thutae. Zekecü, tethu puo hi insist thu kecü hi, puo to no me moe, zekecü hi, n kele keza se, pu tha mese. Ko khakeshü ze ne, uko nieko metse lo ha kepuo za la, uko kemeta shi nieko meza we. Kehou, uko kemeta pfü, uko kemeta ma puo sete. Wedding hi pruco si to mo peso kete za, sükecü. Live and cleave, English vocabulary. Te puo shie, te lo shie, puo puo ze kha ne, kha lo, leaving family, the previous family, former family, and cleaving, united, puo thu keta. Kera tholo, puo puo zo kha sü le ko cleave thu mo. Ketholeshü yo sü. Rei uko chütuo nu ye keko cleave thu ra la, puo kekuo ra la. Süze ta ba zo keta na, divorce. Süte bo. Cleave thu ra ba ta, puo thu ba ta. Süze ne ke, kenu kekha ba ta. Isak nuko Rebeka yi du. Rebeka, no kezü vi pfü se yi. Süne ze le puo kelo vo. Mo pfü puo kekho le. Mo pfü Rebeka puo kimia, pe puo kimia thu mo, puo kimia chü kedi puo. La kera tholo, ukoe engagement süko sü ba, kethu mo. Kerei keta sa, kiyo keta sa, ukoe u kimia chü. U no puo di chü. Hanu kechü te, physical intimacy no sü kemesa. Süla before huoniehuo chü mo kerei keta sa huoniehuo he thüta na, family keko, mu kimia nu keko sü ko. Süla uko kerei ra, kiyo thu ra le süze huoniehuo chü. Isü kekra thor kepuo so. Bible lo Old Testament zo shie, New Testament zo shie, doctrinally, Judamia uko Judeo-Christian culture, Judamia keko zo pe, u kepfhü keko, ze kekhie ba, mu Ketholeshüe Judamia ketho meko sü. Siketü la Judamia custom, mu Judamia keko zo sü sü. Mha teko ze kekhie. Ketholeshü lo kewe lo, thema kemeyieko, kishükiyo meho keshü ki, morning me, u hi to tsü ba ro ki me, meto ba takie, to ba takie no ye thu meko Judamiako. Evening, marriage sü ko, Ketholeshü lo ketu sa. Süla New Testament lo sie, to ba ta ki, yo sa pezene, yo sau ki lo mo zü ketu, uko tezie süko si meko. Thenomi, phoshiemi, 10 virgins ko, pezü di puo keso lo Jisu sü puo zo. Yo sau, to ba keso to lo mo zo. Mo keho to di mo zo. Süla nieko mi to puoko, nieko sakiko, nieko lamp-ko, oil-ko pedo du ba le. Süla yo sa pe under betrothal, engagement lo sü ba keta sa. Pe puo hi yoyo, to ba yoyo, to ba telo. Pedo du kemesa puo ne, pe lamp mi to saki tsü, oil ma pedo du puo ne keta mo sü shie. Kekreilamonyü, yo sau we, to ba, meso to lo yo vo ta di ketu la. Puo thenomi, puo do kesuo kehou puoe, yo sau kevo nha, uko do du ba mo te. Mu yo sau we, meso to lo ki, yo sau ze mo. Süla Judamia zo lo zo ketu, engagement thu ba sa, süsü married te shie, theno puo mo te pu na te. Rei u na engagement süsü betrothal za, sü engage zo shie u na chü mo physically süsü share thu nu. U na marriage sü mo kemo thi, mo ko sü sü le dia zo. Mo ma kehouko engagement mo courtship period lo. Mo physical share thu keta sa, süsü holy marriage mo, so biblical marriage mo, so ecclesiastical marriage mo kehou. Mo ko sü ki kesa sa sü ko. Holy marriage ko, mo sü ki kesa sü te. La, no ye keko puo zo ketu, Old Testament lo record ko chü mo keko tu sa. Evening mo to ba ta ki mo ba so to le. Yo sa puo te yo sa pü. Zene pü kelo puo la ketu sü sü mo sü ko. Mo sü ko Jakob ki yo yo sü kemha sü. Mo sü ketu la, Jisu Khrista la puo ketuo shie Jisu puo ketu, cho. To ba ta ki vo tuo me, meso to le vo tuo me. Nieko pfütho pfü ba pfütho si kemo la, nieko tuo du ta di puo sü. La thako, no yieo, meho keshü ki, vo tosoyo lo, tosoyo sü lo, tosoyo puo ba lo, baro mo ba puo, mo ba kena pie la, mo ba kerü puo, ba kerü puo tosoyo sü lo, baro tosoyo sü lo, ba puo tosoyo sü lo pie la. Kesa tema bu, uko, tsü uko culture uko tha ketu sa, Nagamia ko sü uko sü pete, uko sie mhatu do la sü do. Sa uko baro ki sü mhatu metsae, tso yi lo mhatu keta ko sa. Uko sie mhatu do, to ba dinner tuo do, to ba mhaco tuo, uko du sa. Süla uko wedding ko, mha keko kese pe mi zü sü sü, tuo kevi keko kese sü. Rei tuo mo vi tu to puo lo, on time puo lo, uko mhatu a keta. Uko mha ketuo to kemo puo la, baro ki ba puo di ba keta ki mhatu a keta. Sita ki uko mha kese kesü ko mia pu ketevü shie keta, mo tuo vi shie keta delicious shie ne, tuota lu sü sü puo vi ne. U ba me u keta sa sü, mha kevi keko ba sa yo ta lo merhe sa. British ko Nagamiako ki vo ko tuo ki ka, Nagamiako la, nieko me kehe tho di puoe. Hungry stomach is the best appetite for the Nagas, isi. Ne, u ba kemerü ba sü Nagamiako la, hako me kehe tho. Ei, sorry, ba di class short te chu pe ko. Te he class short na. Mo sü kemha ho de. La mo tha. Mo sie mhatu de mo ta de. Baro sü mhatu de mo sü de. O lo esi ta de. O lo phe ta de. O ba merü. Mhatu ki ne ko ketu sa. Rei oe puo sie mhatu de mo, ta to ba mhatu. Baro ba puo ki mhatu ketuo, tuo mo vi tuo puo. Siketuo la uko hi, ya ma sa sa office lo mo ketuo ya mate, ba te ki kero office lo mo tuo. Ba te ki kero o yi lo chütuo. Ba te ki kero business lo mo tuo. Süne vo ta la baro ba puo ki, o no ye lo mo ketuo sü thu sa mhie de. Ya ma to tema yo ma te va sü de. Siketuo la uko Bible lo ro pekenyü, Bible lo marriage timing ko, ko sie tuo me, ko hi tuo me, to ba tuo. Ketholeshü süsü kamo thu zo sü mote. Rei historical events, marriage mu wedding events ko ketuo sa, pava ta di. Izü sa, hi, ba mecho, meho meyie zü vo süsü no, a thele zü vo zü sa, kekreima vo uko Baptistko weddingsko sa cho keyie thota zü vo, süzü vo mu a zü zü no. Dzü keyie ta no puo, vi lo kepho zü pezie, puo importance sü meduo sürei süsü, puo pha puo ki no, hi bu thu, no sü no, kepfü no pa ta re la pa, pa vüta tau mese la, dzü puo khitho bu puo süzo süzo special number zü no, vor a ya, mu no khe khe no, hi 1.5 hour, kezü puo ceremony la pa bi ze tsü ze wedding cake, kati kemo tsü ta tsü ze keto puo, hi, thuwe simple za zü sa vi do zo zü no, süle, nu, no morei, zü no khe mo no ta hi zü puo thu a no, tha, tsütuo ne, u kishimi, luki ki, u ramia de pu mota, luki ki ko ta, puo vo mo sü, puo vo mo sü, u mhatho i sü zü bata zü ta. Rei, tsü hi semi aomiko le, kekreima phu süsü tse mota, puoko ba hoi cie vo ba se, ba da, tsüko ze, wedding ko i thu a zü tsü ze very convenient, table po zü pezie, dinner puo, to la rie tsü zü, o ma, vo meho mezhie ma no, vo relax chü nu da tsü ze, kedo kevi puo tho zü no, le ho. Sa light ko sü nie pfü, natural ki no meli ba ni cü. Eto sa. Bi no to khai ke sa. Yo sa to kha ko ta la zü de. Uko kemethako meza, uko mha kethoe, dopie ki sü peta to, kevo ko se keza keshüko la. Tela ro, uko mete, kekho kekieko, puotou puotou kemoko, hi süsü sa vi do, hi süsü sa menga ta, tevata do, kekesü keko shie le. Mo sü bo kezho süsa, kemesa kiyo, hihi, dio beno, mesa tso no, hobe puotou thu a no, zütho matho a no phi, u kisü kiyo thu zoe. Kemenu mhodzü ro, dio beno, no le no sü thu kesa, teno tepu, thu kezho ro zoe, zütho matho beno kemeka no hobo zoe. Zekecü tepo tho, süsü beno uko ze kesa shüte. Süsa, kijü hiro hoshükecü, u ma mete, kisü kiyo thukecü hihi, men ba, mu hihi thu mo sü. Hi, thukevor ro, thu beno u pe thu metho a meno. Dio ketso, no thu vi ae, zekecü, hihi beno, uko ze kesa shüte, uko hihi le mo sü. Pukecü, puo the le kepfü kiyo no thu mota zoe, puo the ba, puo the u kita kelo noe, vo kemesa kiyo thu vi, zekecü ketsoe, pe uko ze kesa shüte. Süsa, teuhe hi thu mo zoe, teuhe te hi thu mo zoe, kemesa kiyo thu vi, kisü kiyo thu vi, no le no sü thu vi, zekecü, uko sü ketsoe pe uko ze kesa shüte. Süla, tha uko mia krüniko shie, mha ki sa le thu no kebako shie sü zoe. Hihi, uko krüniko, meyie le sü, uko zünuko problem le shie sü no, mete keze keto kere no, teuhe kemethako puo keshü kemha, u ma mete consent. Kele kemha no, u no kemetha no, kisü kiyo thu ketuo hihi, merei a we. Puotou kevi hihi khape no, hako pie shükecü la, nieko mete meza ho, puotou kemezhoko khape uko leader pie sa tuo. Puo kimia mha kedi kekro puo süte, ile, puo practical problem ko ba zü. Mu mha puo problem social classes. Uko hi keze no, rei kekei no ba zü, hako kepfhü zü no, vo kezü toro mha kro puo ngukeshü. Kikro puo le mu, puo kikro kele puo tei kele do. Kikro puo le mu puo kele puo tei kele lekecü sükezo ba mu, pa keta ki puo la, ukoe. No le no sü, holy marriage ki, le ketuo keka nu mia kekecü kemha kecü puo force puo le le a zü kepfhü ro. I di puo tso puo no kho de tsora mi puo kecü i study thua kecü, uko presentation kho tho de. Di puo la no presentation kho de zü subject tuo ta kese zü, video kese keta ro no presentation yo puo vo kese, sürü shie zoe, mhako ke puo pa keta. A kha ta pengou, yo ko sa, süte puo kesa sü, yo kecü. u kepezhü to mo pata zhü ho, u paketa, uko kishükiyo holy marriage ki keti kekra. Hi se no marriage na puo tsota, keze no hi se no puo to kekro chü me no, zoro no keze no marriage ta no, daughter marriage pie sü ro kelo rhe lu kezhü kekro ba ze, keze no, u kele kezhü kekro ba ze. Zü o la ki puo zü kra no, keze kiyo thu kezhü holy marriage puorei, la le no le, mha kro puo, kemo rhi puo ro paketa sü kecü kro puo ba ze. U nu demand nie kito, u krüteiko demand nie keki no, kele keki ba kezhü, mha kekro ba kezhü, sü kecü kro puo mo sü ze. Süla ko, keze no, mha kro puo, a thele keba puo, uko ketuo kekrau ki, kemesa kiyo thu kezhü hi peno meyie kro zhü sa. Mha kekro puo do no thon, u kele puo ki sü kecü puo, le kecü thu ba, mia krüte kekro ze kese kezhü. Ngu kese isüsü yo sa yo sa di ba puo ki puo sa zo vatuo. Ba hako kiyo thu kecü to ro. Ngu a kezhü, mia nunu shie tuo to zo to ro zü, u kita kilo kekro miako mha kekro se no, u pie se ketuo kele sidi sü merhi no, kishükiyo thu tuo. Süsa, u krüni puo no, u kele mete, tuko pie sü kezhü, kele sü se no, mia kekreimia kemha kezhü, mia kekreimia thu keba kele sü se no, u demand thu no, u krüni puo no, mia so ta no, mia sü te puo pe no, kiyo thu kecü kro puo ba ho, no sü no sa di no sü ta no, u krüni puo thu kecü kro puo ba se. No kiyo thu nu cie, zü no yo sa ki thu puo the no kepesa pie pela no, mia krüni puo no ka kecü kro puo ba no, ze kese a zi vo kecü to ki. Süla ko kiyo hi, tuo ko kemeta mia suggestion puo süte, a sa ko tuo puo sü suggestion kevi u tho sü no, a the sü no le. Uko, u krüni, u phü no, u kevitho pe no, u kishükiyo to ro, u puo no, u no ke, kejo mo ke, tsüze ka mota no, u the, u no n theta no, u krüni, i lilie mo keta tsüze mha puo tso mo tho n tsü puo, i le a kecü la, tsüse se no, keza thu süte, mha kekro, uko mass marriage, mha kekro ba zo. Kekro ba ho, i tuo kemeta pie tho pie no le suggestion chü kecü, a keto tho puo. Keze no, kemha kecü mi, keze no, tosoyo puo sütuo, kemeza no sütuo ta, kepfhü la di tuo zotuo, mu kekhrie la di tuo, nieko thu kevi nieko, keze no sü kemezhü sa, u ma, leno le puo keho kekreikecü, u menu kekreikecü, leno kinyi mi puo le kedimia puo tha rüthu tuo kecü, puo lo süsü, puo ketevü mo kecü, kepela puo kethamia, puo ba zü la, puo kethamia kekro ba puo zü puo sü le kecü, chotho kecü kemo sü kecü ba ze, thu mo kecü. Kesa kedimia kro puo, kenyimia tha puo zü thu kecü ba kecü la, keze no, thu kevimia keze kelo ni sünu kepo za, kevitho zotuo mu sü, kepfhü kritho tuo mu, u ko kritho zotuo. Mha kekro, keze no, sü, zü sa ko la vi tuo kecü, o kele kecü ba mu kemeta kelo puo suggestion thu kecü sü, no tho kecü puo mu, keze no ko, kiyo thu kevi hie. U kemenuoko, u ki kesa keshü hie, hie tho mu. Keze no tuo puo puo keba na kecho thu mo sü kecü. U kemenuoko no, puo do kecü se u pie sü mo kecü, uko la ki puo. U kemenuo mo zü ra no, kepilie puo puo ba thun, kecü puo puoe, kele sü ba ze. Mia kro puo demand, u ki ba mo we, u gari ba mo we, sü puo keza mo zo thu ba ze. U ma sü ba ze, süla u ma kro puo, u rei kekrei no the, u demand ba puo, puo kese kema. Kemelie ro puo tuo mo we, u kemelie puo krü kepuo mo we. Puo tsü nu responsible puo ta mo we, kekro le kecü to ra mo, thu keto puo, kekro se to mo we. Uko menuo no tsü sü pu mo sü kecü mu, süse meyie tuo kecü, u kinyi süsü ba zo khona puo tuotatuo. U nuoko a kedi ba zo tuotatuo, u ma ze hota zü la, u ma u puo nuoko, puo di ketuo süse süsü puo no, keda mo stone, kecü wa the, sükecü puo mo a kecü la, keza sü puo ki mha kedi kekro puo a the puo zo puo nyi kepu kecü wa the, a the ketuo, a puo mo a kecü la, puo sü se puo zo, kedi za wa, mha kedi kekro puo a the, Pastor meza.